ase mambia boniga no semeri goito na kwa bokiribia nande wachakiriri tukune olde gose ebakara borokwa abas babungete iskuru nonye class kiri 12 bagendeta matemu abo na barwa isire gukora muwasiri w'ikisemi tabona matemu ali ya class gatano gatatu mnachi kosoke weekend igobona bebo mbandete kwariania na kuganya matemu yo kubato ku weekend kure neriri bari abana gukora ase mambia boniga ochaka mona into na ndokora mona inte kyagere ne Ndizi TV bonsoma gusi asomoro Ensakia muroberi yore ekerenga kyaye gukorosera litsko lyao awataina na lya korakande ko litsko legoro na lero bere litsko lya lero nande narali agosugume wiki kyare wiki isire gwaka inse no mutinyi isire gwaka inse kerona ba Kenya osensengi mendete kwarigania gochaso mwaka ujirwene meronge bere neseto eyini gabanyiro kana holiday gose festivals ya umutinyi 12 ntwarantu achengercha mulday bono etoganyete litsko 25 eliba na lyo monne bunyasai bodi yesai boretwe igo no mosimu we Christmas igo ntoro jena ebyombe aho bikobotana na wisare lyo borendi boime yaro ete kurege tindi asonde bwensi oraga ni ujuguturbani festival go sesku kweiga bagate abuna no nechipa kirigita registry bari bakone ebinyuwa na baramba chikorigeriwa ekyara barorina ebakare kone ebinyuwa batanje iria sense ya Kenya na mangana to korekana sense ito ya Kenya entoro jena amangana ali tribino eliana teko numero ibwense ochikuria mangana IBC bari bane endroje bono na libere ya tindira ndunya lero sama gaseti asemambi yabone ko na libere yabone ko kwala ni mwanchu muri ndo onse soberete ochaka monaintwe ndokora monaintwe asinge Ndizi TV bwansuma gusibuna tamire ibuna potamberiane Brighton makoli kadona Joshua utakuru sense mirende studio kwena kuna ibintu byonse byagojira senjira yabene bia mono kigimo yo mto Brighton makoli na nchumanchu muri gereria elietalia nensara nyarangi ontita umurubelio Ensakia kera litukule Jumatatu wika litukule Jumaa kera tole chitariki 15 bana mwamanyiwe no yo minto litukene lia Alhamisi TBT ekero bono twikire ase studio nyasaye otwanchire na ende kurutoga tiganete litukule igoro otoigoreire twikire egera tukorosere litukule ya wenyora Pastor Steven Mweresa orura sembeo ogosirire kemoika onyara ko bakogochaka litukule ya wasenchira ya bane kigima kubwata masesenyo anyasaye na ndo kero twikire gatogo chigokoro sera to chigukumanya narya yagendete gukoreka asense ya Kenya isiko yense ya Kenya sebirubo bye chigosori onyoranga mbyole ase ensemeyega mashabikito mwensi pino kwegenda gwaito na mwabokire byase mambe abono mogendrete kuyarigania ase kebagogia kiralitiko kulindi mbaroro bategweti emebere yabo bya na ino nituko tukubasabero kubwena kwa bwango mbaroro basiririwe nabancho babo na ino twabanyura somoro bano mambya tukubatakero bolemu ende tubaganiria maya ekero mogendrete nemirubilyo mbaro bayigwete bobe kubatikana nemibasukano banyorete yechipara bande barase bitanda byabo chinka bande barasinya gitari mwensi twabenywire bono mambya mwensi pia selibwa Eric Baraza biemono asoko balisha bikireto linene aigasigeta senikia Ndizi TV good morning Maswat Felistas kurumo socho good morning Kesta Onchari kura chinsemo cha muamori yangoga alia chinsemo cha menyinkwa good morning boigo mwaka Dr. Nyasimi Koronyanchwa biemono asoko wakilisha wakili George Mo tumaidana agenda tukubwati umorobulio mashabiketo mwensi Sophie Kemi Motangi mwensi pia simwabeta kura chinsema charaganga marani andonsi mwanchumulira chibunge kianda ase county ya Kisii chibunge nye ase county ya Nyamira twabaliganiria senchira ya bena mashabiki ito team diaspora good morning andonsi asemoberete team apana kosa team following mwensi twabaliganiria sumurubulyo bono ma twabaliganiria talimake kulenda asibona tuganetio tutebyenga nkai otobwate tukura chinga kibune chiga wetra senchira ya Facebook na tule live Ndizi TV News Digital na boigo YouTube Ndizi TV News na SMS number neregoroga bo ase TV yao abu asoroje na isugu kwengia na mwako moya omuya SMS nera ya 0792 192 834 tumanye nkai kwa bokire korwa bono mambia mwensi ipi
twabariganira somorobeli memono kaba mona into genda gutuma uchumbe jeno just studio withira sense me mitandao na sara watabiri ina mbeyo genda gutuma uchumbe yote tena ya injini gonde gerijo ni gomba bwatithia senjera ya bene ngoro kuganaiga ne nzo ensoma sembe no tukumana mashabiki yetu ngaki moendete gutubwati ke motangi sovingaite kwa bokire bano kwa tune TV yao turi tubye kurujinse majiri cha nyangongo eju yao basi nimetena na kwa bokire bano ni kwa tune kabisa Ndizi TV kara gonde kwanya kuruzi Ndizi TV gesa tu agachagete miroberi yeito kwa kirambe muna kero endete koba ime yumurubiri sa endele nyora nimetena na kwa bokire ni gora mona into dismas okenyi ni korugena itambe na nimetena kwa bokire ya kabisa masabiki yetu onzi timu hapana kosa team following bali ba automaje text jeno to koba kirambe muna kero mochorete Ndizi TV koba station yao na mbeyemo eyego chakire miroberi yao korosera bana botambe nduga setu no korosari tukuri yao twali chaka buye kiado odebuna ekarobogete buyo gachakari tukuri yao buya ni gori tukuri yao li koroba andiri abali toereru kwali korabuye kuri chaka matakataga na bego chi yaba bobake kinendo nduta diori chaka bobe ekiagere ne Ndizi TV bwansumo usi kartoko tebi amange ekero agenda te kwateka imena isiko ya Gusii kerto kurigeri asense meri yensemo YHSMS mwatumiro ya studio ni yongo ika asesimi ye mwatumire na rana Ensakia ebundi ya mandasi Ronald soire ime yumroberi asemambi ya boniga oye kurugune ebundi ya mandasi Ronald nyaika na Benina oye komo embaka omoerio mbiamono Ronald karwatina no ime yumroberi naraotana. Nothing will stop the blessings God has sent for my life, and His grace and love lands deeper than we can even imagine. Good morning, my dear. Be blessed and a lovely day. Biamana ekaro wat tumiri uchumbe ne ngana yogo segeta asemambi ya boniga. Wakire Sara na Brighton abatware TBT ngia Dad David mama Isabera bena nyabuga chendari nyigichana spora nyaboge rusibona leri choice Joshua Mose Evans Church haribati ogeto Grace Church nyabuti oyugi na omigesare gaki tobekere singo mata ba nyaboke 254 bone tugutuma mambia na botura kubikira hotero gusige koraga chinsa isano isa tujalero asomuruberiori bwe hashtag kebemberi Gusii Urban Brace na bokubekeru Dismas yokinyi korwigena itambe bosamaro mbiemone kero gwasoire ime yumuruberi Cynthia nyaboke anasema ya kwamba nimeingia ndani ya shows banduki kabisa ya bana abaminto mbiamogo soseri na ande mbiamogo toerera kira lituko amangana mauto tebi nigagocha aba amaya kerangulire sensemo yesimi ane gagwetera se Facebook page yane abango tebuna Kel Estelle kurobas nyaboterere amolio kana mamo mwabo meri nyarangi My Happy Prime na bana Quinton Alphan na Eugene Brighton Jed Sirwango gato anasema ya kwamba kondani ya show Joshua Lori kuromachengwe kiwanda tuned in Square Ndabu anasema ya kwamba niko na nyinyi hadi tamati Agnes Makolia tena good morning from Kemera abwakire team Ensakia bia mono mwanchu muligerere bali bago tumagwetera Ndizi TV News Digital ndojenga Jared Orule Batundeti agoteba kurwanya Chichi Secondary School ward ne ya Kemera bugetutu bwa masaba agoteba watching asante sana Jakish Wachangash hi watching from Karen Nairobi and my father Steven Changamu and mom Nyamokami Changamu asante sana all the way from Karen Nairobi. Eric Baraza agoteba good morning good work seen Ensakia mbiamono sana asante aso kuwakilisha Ashley Ademola agoteba bwakire bya timu Ensakia naonda monainwe asomorobuli bwensakia komo mpakengoli agoteba kumuganiria mamo mwabo my lovely mom okorokwa Joyce Abuki aka Boss Lady asoime yomorobuli kiongozi Savanayo Nserio korolia nabonchali agoteba Mark me present Laban Onami all the way from Minnesota ime yense America sante Keyston Chari bunabotambelisha bikireto korwa mwamuriango menyinkwa agoteba no alime asomorobelio agoteba anaendelea
kuangalia. Asante sana mashabiki yetu mwensi pia senchira yo wikirano karonkuligere Sara untita Facebook bwangu ndo chinge Valini Bikoro korachinse mochia Kangemi Nairobi agote bana washika vizuri, picha iko sawa, salimia producer ase studio mbiamono sana. Kriso Rinana Kriso Yunge Nkuru wa Westlands Nairobi County 047 bagote wako ndani ya mpango. Chinga ki Samson Roswa kuro Machoge Chache agote Brighton Sara, good morning, happy TBT, tuko pamoja hadi mwisho. Biamana sana mashabiki yetu mwensi walimogenda tutumachi ujumbe. Tunafurahia sana koranga ntuli ntutue kase studio. Asangi juna waranya tuko na ukuana jino yo mintoga iga kulende tuko pamoja. Korwa Dagoretti South watching live hapa NHIF Upper Hill community, tuko pamoja hadi mwisho. Yakoro kwa Thomas Saboke alafu lende yo besha ae nera goteba kora chinse mocha nyangoso twabukire bya agoteba no arasomero buri go ikomoelyo Mosadifini from Kyoge emambie ngia Sara Makoli na masabiki onsi Nyasimindo Januari gaiga otana lit Sara good lit ko ligia abana abaminto Nyasimi ninkoroje ndoje message yao ninkoroje asemambi yaboniga Kadondate koba somorobelio Ensakia bono mambi. Ndo tumaji chumbe jino ja studio ndo jiko batebia mangi banandata korekana imena isko ya Gusii roje ndege ntangani njaru ta sesemeria Nairobi ka sensemya kamega bantu ba Western ni ko bandete ko kamano ekero ba gote ana barabu ba nyoiro tutamaina intuno Gusii getiga sune kana kerokyo ndike goja koba na intuto nyore ndege eri ya nyadike kurwa sensemya Nairobi uchika kamega kerokwe gweta abaraiba te banne yide tense ya moyoka konye kerwa gore chinsangi sano nemo ka Nairobi konde bone kare bakare koira enseyemo yoka koiga ku Nairobi koiga Kakamega ko kontrol cha sensemeria Meru bono ni gomugabana bwensemeyo agendete gwitinya mariga magega yaba MC bensemeyo korora kanana ba mokanire ba muimbije dirit kuregoro ekera aba MC 67 out of 69 banyarde ba gwakana yaya umugabana na chitema minja yerichi kubono ni gotokanyete gose Kawira Mwangaza ni gaganyete ninki Senate medo ikaenda se Senate ingigo chukwana igoro yobo koreri bwaye gose na getusiko abaromba gusirengane yayo gwa kusiko igo ntuchukuriria asamangana yo ale ase amna botokerde na bara basama gasedi kado jigo ikasensemeyo Sara na rayo enda tokorkana ime na isko ya usina mwanju muriria ndisana tako kumanyu mete karongo endaldi na rati mukage ngora korandire saji ngora kora na chako nyona chinse nyinge jibwate mebaga boundaries yani yare ko bana ngware ngasense gete ya usena Argentina na Netherlands aibono tange kwa Netherlands inje tangana Argentina lakini akabaga amabaga mokei na ri chikan turiange 40 jibwate mebaga gete no empara ebagi karinga tiga para nere boundary amajina boundary ebintunu na ke boundary waterfall nere boundary ibono igona jitengara korobu tukiobo inkara soma sana inkanyora na bora nyore na bantu bande bare go campaign umonda go campaign yo bande Kenya o campaign usenya ribali charge kumbe nyari bali masaba ige intone vinge na Argentina Brazil na Uruguay ebabwate Parawe ibabwa demo baga yomo yani bwe para kumi sana Sara ina research yuingia yo minto Brighton Makoli totara mnyokazi nzomende studio tukwa ni Joshua Sobwango tuirane tukwira sense mere yengencho kumanyaliara sa magazeti anunda Robin Ogega krochinse machasuneka awateba aligireti live Thomas Saboke kro NHIF community tuko ndani kabisa kwa Ndizi TV show. Let me wish my family member Jacqueline Machoka kwa Kisii School, Gladwell, Flavia Kerubo, wote wako Waithaka area. Biamona sana so kwenda gutuma chi ujumbe bono mamento ngandra kuligeria chinde kulenda sebono tuanchire turaenda sense studio lakini nyasi miaka kombona ngaire na ile tai nyasi anyway kuire tai kitari lituko gora beke tai rena lituko na bogora amwaiga na la igunga kinyasi mogo teba lakini kwanteri na ngainanyira ninjenye beke mambi kera nyari kane biamona nyasi mi aso kwenda gutobwate asenjera yabe ne kigima.
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi enka tari enyumba gosa abana n'abaibuli enka tekoba onye tebwati omogaka amono omong'ina enka igekoba ase eng'encho omong'ina aro omogaka aro n'omong'ina aro arabu yamana gotwara n'abana yamana korokwa enka omwanjo murire on Ndizi TV na ndi n'ekinga kinde ngukwaria ne asomoroberio bobosera bwenga n'obosera bulia buleho asumuchie obwate obonyasaye oyokorenta bonsiamo asamasikani na gukina n'echimbwa chingia ekere enka yachakire n'ekere enka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana koba enka ekere yabeire enka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyo no mumuro nyoma onye na baisike banyomwa abantu ababona kere barega nka batwara egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton makori kera ritu kuri yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asumurubrio wobosera winka igobwate tariki tomoja gutubwatia nkuriole nyumba kugura obulemu kugura ugose property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamang'anaya asigi kegitambe nobale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongolia gatatu room number 307A gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragerio utagete enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange chimashini cheito gochigo korigere choka nduto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakorire tokonyora omurwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage Naboku mwakiresimi omudirekta w'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo naboku batarira ase nsemo ya Kisii yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Sunlight Academy Day and Boarding ni skuru y'uburoso egotoka Nyamache county ya Kisii nigebwate ebirasi bya preschool gwike kirasi kya gatano na gatatu nigo bare asagia abwato twareru bwogosomera aborokia nigo baisaine riba gari yo kugosoreria nebintu byo kugosoreria nigo bwata mabaga asibirasi ao ayerera onyoreru mwana uribaga asiskuru yo irianyora megelio no gosomigwa chisemi nigo chire chengencho mono naigo asumwano wo aguchinyora guikaba asare yengencho mbabwate gari skuru eje okonya soba sombi bwabwango batalire nsemu ya Nyamache chimita chimia isano na isato choka kurwa asibara ya Kisii Kilgoris gusoba kiresimi ase namba enoti isano na ibere enoti isano na isato isano nemo isano marakabere isano nemo marakabere Sunlight Academy Day and Boarding Primary School ya kini die bienko bijisemi Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
Mimana mwanju muri Ndizi TV ekrandete kabamo ime yumuruberi obwensakia bona mambia kododo koire ya mase ya mwiga sama gaseti kurale krombate gaseti ya The Standard na inche mwanju muri ni kombate gazeti ya The Daily Nation Sigaseti ya The Standard lingana liroborito ndiribuna omo commissioner oyomo ori asekiombe kiri chimbe kyobochora management IBC Irene Masit ni gobona atabirna erena tayare gojigikira na se tribunal irianarike korosi kunumura ibwense iri kobatuka chimbo cyabo osena kibanyarde bakoremero myabane ne karobachore bonne bumwako yo bwaita kolengana anere ni gateruna ere na ari tayare manogo chigo kwana mangana malito boigona bara chiko itera chingende gose bombshell na bara chikoreta mangana makong igoro na kichikura chia korekanete omwaka oyoiga otebirina I would drop a bombshell on polls iwo bwerure kabisa bunere ngo cyare goiga nere ase bari bane atarari saini goiga boni abande bari saini ko ndero otebirina na tayare gochiguika ase tribunal iyo erigo tukwa asa tebirina I will split the beans on the conduct of elections and aftermath iko nerwete na mangana nara gochikwata ngochwaro kwana mangana marito ase tribunal iyo ekero agochi go tebigwa gose goikirana ase tribunal iyo korangana nere ni gade tebuna ere ni gade tayare na ande tari gotigamire mu bwango igabona abakenya bakagerete korende goika bakenya bayariganie gochikuganya na kumanya ningiki abete ekero chikuro cyare gwakwa ekero cyare kurariwa na ande ekero bakuru ekero chikure gicyarete gade abone bombshell ngojere tigabona atebire abakenya baganye yebone kora gochikirana ase tribunal iyo eri kora una musherure tribunal iyo ya juja bategerera aba commissioner bari bane team cherera abande mbali saini ko ndero tebere na kuri saini b na taraba tayare kuri saini korende kujaro ikirana se tribune iyo bona intubona bakenya turaganye tomanye nangi Irene Masit arachi gukwana ibona kama ite na mbire bya korekanete chinga ki chechikura ayo na rara se beche ntangani ko sena arairo borito asiringana limwamu lyalengerio lya Masit boiga sigasiti ene margatena bono nigo kungusana na kwaja kwenekiwa gati yebombe biribi kwegerera abalimu teachers union amano muwasiri wegisemi wegisemi sekeri majo eni gago ja karmacho kwatena ya bese teyo much komento aboniga koraira Ensakia korende abateneli be union yejo nigo bakare kobori na ya goikatonyore abantu baito oikabanyore engeria borokia oikabanyore engeria abo korengana na banyade bakuiwana ne serikali oyo okubakuragona na secretary general Colniso yu amo na oli we kiombegia kupet kero misori kerobade na ya abarimu goikabameto engeri yabo chiskuru chita raigorwa goika chanwa baigo nigo ngo sense meria meru nigo mugabana bwe county iyo Kawira Mangasa bona kale gwetinya mariga ekero abamwe ba MCV nseme iyo banyande bako mwaka isiko anenekero bako mwachibuna tatuta ekagisa chorto tumugeti nguru chaebu ya asoburai gosibuno mugabana bwe county iyo ya Meru into jiko nyarigereri boigo sensemo ya mangana yekerero go sensemeria Facebook nigo bono 300 billion suit over post yani nigo Facebook yendete gukina mono ase birengo byaye yobo erania asense ya ito ya Kenya gusa sensengima boigo asepe sigasidentaga nemurigedena ki domestic violence egendete koba asijinsemo awo eyo yairire abantu bande gotwara bokong gender based violence gose domestic violence egendete kwenekiwa asijinsemo awo boigo asenseme yejigosoni nindoje na Morocco ni gobono ya nyarete ke ko taikirania buya usko goja siji final jike kombe gerike world cup gendete asenseme ni gagoja magaye team ya France ko ikore team ya Morocco chigo libera sirigana lisagero egosori yagosori dugo ogokira lero gosobutuko ogokira lero igomoro ko yatemete sana kolende nigo yengire duchinguru ne team ya France yugati yali amurikira sigasete ya sana ebechi entangani Biamano sana yo mto Brighton na nchuma nchumulira tigankwira se gazeti ya The Daily Nation ya sobwango ekerondo chibuna engana eiro bolito neli the Ruto's kitchen cabinet osena kimuraibuense arosirie cabinet
yae nainde na kimbale mbarabiaba bale ase cabinet yo karomuri kubega zeti agotebanga the official and unofficial individuals serve as advisors and to the head of state. Kolenga no muri kibega zeti nacholo tumuraibu ensabo amo nensemo yabali bago serve ase cabinet yabo gati yabo Raymond Molo Yoromo Permanent Secretary of Interior Felix Kosgei, or the Head of Public Service Mary Wambui, Farouk Kibet, Kato Olemetito, State House Controller, Gladys Boss Sholei, or the National Assembly Speaker. Kolega no muri kibega zeti niga gotebanga muraibu ense niga craftiri bija cabinet yae bali trusted allies abo bago chakomokonya go shape is legacy chinga kibonale ase obisi na ende chinga kiaro murayo gatano ase nse ya Kenya kulende cabinet ya nigere mix ya bali abakoro na bande abayanto chikuligereria yose page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation chinga kichecho ngane lialenga se gazeti ya The Standard igoro yamangana yekiombe gekolika bali mu Teacher Service Commission amone wizara yechisemi unoyo mintate yaba kiombe kya nat kiombe ya kupet ningo baligetie go cha komentwa ekerengo kimesahara we kekerengo kemeronge 5 no moigoro yemia eyo yatebe kanire ngate kunyarekana mono igo kolende ntuganye torolenga nechi kunyarekana na ndenki kirabe kolenda sibono abali mu gosaborokia mbaga neirie kolikwa omutienyo yo iga bona bu ase kolengana ne wizara yechisemi amone kiombe ya Teacher Service Commission abalimu bali bakolete kale bali nkase kegetambe ba graduate to sabekero chigutu bataranya limene mubaka bono na ubarachi kuligereriwa mono alafu na inde mbaroro bali internship as chiskuru chechi secondary abu automatically kolengana no mwaziri wechisemi Ezekiel Macho nigatebire bago chakoba absorbed bachiko korokereria ase chiskuru cha junior secondary ayonto yaligereria sepeja magiga ase gazeti ya The Daily Nation. Mugavana wa county ya Meru Kawira Mwangaza nanya tuko bagako ba impeached na ba MCA matuke mieyemo matuko amakeke gima korwaswa abisi orengana barabo nigo bakumubunia nigago tumika bobe abisi yabo endebo igo nigo akogenda mamincha yeli chiko na ye constitution mamincha ikatiba na machiko yense ya Kenya ayonto yaligereria sepeje ya 5 na 2 waigo omurundia egiata omanyekana tasamangana a safari rally asadikan mono omanyekana temna kalulu nigagendreta kurwa ni robo mabwaye asinyagitari ya Nairobi Hospital maega yogo saganwa no mwanchoye amo no murundi onde mwanchoye aseleta magazine wa home nigo bamusaganete Hasad Khan omanyekana temna kalulu yorase ICU asinyagitari ya Nairobi ntoligere linki kiabete asipeji ya 5 na 3 yo Brighton mwancho muligereria nara yoera bolito asegazeti ya The Daily Nation mbia kabisa mwancho muligereria nara gendrete koba ase magasite to kondegenda uto mujumbe auto tenga kikwabo kirinani akyendrete koba ime yomoroberi bwensa kiabona mambe karori tuko lia Alhamisi rigenya satu anjeri kodrora na koba ime yomoroberi una botambe ugenda koba mona indwe tiangwira ni ase gazeti ya The Standard karongo koira ase bechi ya 3 nonye Facebook kegendete koba ensemeli ya mangana technology gosigo kina no bwera ni bwendete korekana ensemeli niyo yarekane buna ebi obo bonge go incitement ni gendete ko ena ki wa ensemeli ya asebono amoteneri mangana Facebook anyarega koboriwa akwene gina nkobeka regulations na rules go guide ekera abantu bakara kobeka mangana gete atari yoko go kya social media with ensemeli ya Facebook ani gagoja magiga ya abantu bande kwenda sekambero asensemeri ya Nairobi High Court eri kwamireria igoro yobotume kyobobe bwe Facebook asiarekane buna abantu mbali bakarotumeka Facebook asokoramana gose ku insight no n'abantu bandi gotakwa samero mwana oyo ni gora sebechi ya 3 ebo abatereba ose abarundi bekigani go bono baherwe kurege tindi buna mbanyara bakonywe kanyuwa ose mbatumia ongubo kiba mayekoendi kigali anne aso musimu oyo bwe Christmas bate buna babe maiso onde bwensira gitokana nigo akarotumeka marwa nako endie gali enkakie Christmas no mwaka omoyo korkwariganiwa nigara iruge tambokero egetinde ye na mangana nyari teka okwanwa
nomo likyo botamba se wizara ya amangana se wizara ya Burundi Bwaime National Administration Raymond Omoro yote aduna ya marwa ni garekande buna ni gakare komenta mono engakeye yo musimu bweki Christmas bwego nigo Moro anyadega kubolia bakenya bonsi ko bamaiso anene asomo yegoyo bweki Christmas ose festivals ase bejeye bwego ne murigete no mosbati oyomo oyo nyorete abana kianda chibarango kianda korwa sense enzeri ya mali pono ni irene korwa sense ya Morocco ekera bera sense ya Morocco 19 months yo 19 months no mwaka oyomo nemetenyi tano nomo ekera chita sense ya Morocco ni ganyoreta abana bense ya mali konda karusu kur mali akairwa sense ya Morocco asajito konyora special treatment bono moswade ni irene sobo sense ya mali ekera irene tena abana baye bonsi kianda oinero mosubadi omutangani orekane konyora abana kianda ande bonsi bali buya wekaboni ukuna kuiburo kuya bona sense media mali gomoswadi yo naso tase kitabu kiri ya Guinness Book Guinness World Record igono alime asaka bana most ani abana bali banyade ko ba delivered buya abana kianda tatiraisi na bako babero muno yo mugako gosinyaga oya kango kera sebechi ya kano manjumo dinili murekerete igoro ya mangana technology ekero abo tukibanya ba okoro bakarina aseme ya technology insight ya irete meri TikTok YouTube Google gose ne chinde kulendo muri gose di amurekerete ga buna korangana robot wedu igoro ko kya buna ya tanganete Google Spotify YouTube na TikTok na chejo chitanga ine asaba Kenya bange batumia chi platform ejo asemanga nabo yakera lituko anene bali banjete sense meri yemitandao oyano njete TikTok njidinga TikTok nje senganje Facebook WhatsApp na Google watu wakora nikiana ngokoro tukibwana nje nganje Google TikTok na WhatsApp Buya kabisa. Ibo nense meri yemitandao. Mbia mono sana. Mwanchumulilia gazeti ya The Daily Nation page ya kabere nelinga abono abantu mbarororo bakale koleta maliogo yogotindia sense ya Kenya korwa sense ya Ethiopia bagotumeka etugo mbarororo smugglers bakale kutumeka etugo bakoyoya korwa sense ya Ethiopia sakale korwa shashamane Ethiopia wocha sense ya Kenya kolengano muri kibe gazeti nigagotebanga the transporters niko bakale nigegotebekana bakubeka maliogo ase mibere yetugo anene mono no yene chiombe chingamia chimboli chingondi nekera bande asegali eri bagotumeka go transport yetugo yabo bakubeka maliogo yogotindia monenya sore amona maliogo ande inse yegali aya niga asioletigweli tukuligoro chingaki ababwatani batwalete consultative meeting eyo yekiranetwe nomo waziri gose nomo Mulikyo Botambe ase wizara y'Oburundi Bwaime Raymond Omolo Inspector General Jafet Koome National Authority for the Campaign Against Drugs and Substance Abuse Nakada Victor Okioma ne wizara y'Obucheno n'ababwatani bonsi kwaneke buno Burundi mbwikirata sense ya Kenya nige crackdown kego chigo cha sense ya Kenya ngima koligia bali babwata maliogo yogotindia na gotumeke kenyuwa abwesi batagete ngumoyego yogwe Christmas nigotakere ko bumuyega obwato botoereru bantu batali gotinda bakora ebibi amabe igobono ayonsi nakiranetwe muna crackdown itanzishwa ase ense ya Kenya chinga kichitorochi asomoyega bwe Christmas no mwaka omoya ekarotoganda to kwanire goro yomoyega bwe Christmas mwancho muligereria Christmas nigokego chakoba very expensive ase ngencho amagolia maguta nigatigarite bunare taiye igobono mwancho muligereria aigo muri kibegazeti abataba expensive Christmas as pump prices remain unchanged ngorra tuleke mbekelekia energy and EPRA Energy and Petroleum Regulatory Authority nigo kego chegia chincha magolia maguta ya diesel ya petrol na kerosene
kira chitariki 14 usobono mno butukubu kira rero kulinde amagori ayo tanyari tukubaka guchenjwa no nyangake igobono Christmas is very expensive baro bagutara kuro Mombasa baiche Gusii bari bagutara kuro chinsemo ao rigoria karolita yeire fair nero nige comment mono agarwana ya tigari tuna ya ringana ni kon 77177 ngaba Kenya baganda ta gutumeka ari una barenge kale ngorere ase goseto kurasuka ke page ya gatatu ni muri kerete murana kia ba Kenya bagutumeka chi platform mune gazeti ya The Standard ya teba abange TikTok ntubwate TikTok mungwana gete ole popular sana se TikTok bagotera naka mwana kae okuruko Michael Bundi no mwana yokuruko VS Bundi abo akoerera mna na ki Facebook amini TikTok ya mokonye te kurwa despair umakara kuru mugano yagoteba ngo muchakano bumwako oyo asiri ni atugutukurwa se nyumba yo gokomboa kulinde ekerabona very popular nkonyorari kinde kurwa sinchira ye mitandao wethera technology litukunya goteba ekeraba gotera bya kigima amono mwanoye igobona mwanchu murigeria enyorero rorenga na kimitandao ekarego konya abantu abange elio kunyore ngeri ya kira lituko na kwerusia asuboso kwobokoboke mbia kabisa katokwerina sigaseti ya The Standard makwanda sense meri yomutumoko sipijata nomo niri murikirete igoro ya amangana amaganiali ya barimu batagete anene gwetera sebyombe biri byabo junior njiji batenede bono nigo batebirinke serikali takere ko bakorera anekera batena abarimu go ikabanyara bako promoted se banyara bako promoted ba guchi promotion erinde banyara bako ndo bokoreri bwabo boniga niho babode kembekeri ke batenede usige ko likabarimu kwenda kibana commenta kere tutors bande na ko traini buya Wego ni byombe bose abarayo be cyuno ni banyari bakuruwe kurege tindi go jasa ba cyumbe ausaba bunge karaba baterina ba keep off kurwa se abarimu bari 35000 teachers baro chikolikwa kembekia kembekia abarimu ngokembekia kolika abarimu yati service commission yo kyararina gibata mabake chikolika abarimu gobona ebyombe bi ni obyaruri bakurawa na Collins oyu romo chendo secretary be kembekeli kianath na okero misori dio babodiri buna ambakana yabavunge batigane kabisa nigo yaswana ni asokoli kwa balimu omwaka oyo iga bayo nigo babodi serikali ya Kenya kwanza muneli gym cyaro kurumaga ngo banyura cyarenge cyarige ya masirai abo bogo babodi Kenya kwanza buna 90 go ikamotorigererie ekero bono ere no nyene musimu we Christmas Bia mono kigimana ni gagocha twaroche Nancy Masharia na ikaboswe committee y'ikisemi bunge kwiraniryanga mitinye tano no moya etire kurwe bunge approve a budget yo kubalika balimo singincensi ya Kenya nagendete gutwara oboke bwa balimo kurinde omutinyi no royo batebire aba orokia bagucha kolikwa egere ensemo y'ikisemi egendere gusuka bosio tetorika sense mo indi studio ya studio to kwirana tumakwenda ndone ya kwira magaseti bia mono Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Soa asu mutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bimirubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'Gusii. Ekerogendrete kwebanga kugore binto ao na boigo okorige duka okugore binto bigotumeke stima na kubeka chipa mchio wakamache na kubekerwa esola tochandeka korigia tambe genda getembe electrical services nigo bakonia PVC conduits chi switches na sockets chi solar fittings meter boxes ebirobu chi contactor nebinde binke getembe electrical services nigo boigo bare government registered electrical contractors banyore asamaga cha silver building
shop number 1 ground floor Hospital Road. Gose obakere simyase namba ya obisi enoti isano na isato ibere enoti isato enoti isano nemo enoti isano na isato. Gose enoti isano na ibere enoti kianda enoti isano kianda eyemo kianda. Gose enoti isano na ibere isato isano na isato ibere isano inye ibere isano na isato. Getembe Electrical Services asobokoreri obuya. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurinde nkero igentekemo kegwatana n'umugano yomo gucia sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerenge kenene ky'umuruburyo bw'omuganone no kurwugusigeta gucia sumuntonde eriyo nera nyare bwetoma gwikibirengo byigoro Brighton makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriyo gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinse ibere cyabutuko nabo igo mwiroro rituko rya Alhamisi gochakira chinse isano nemo cyamugaso. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumu chukisi, asinyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakire simi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwana mwanju muliri on this TV akarondete utubwate asomoro buri Ensakia bono mambia ekaroto endete kumurikira na kuriria magaseti eritko lero kuri nimbara mwendete gutuma SMS chino ekero ndoje na Cynthia Nyaboke niga gotana mbia bono timu Ensakia asemambia boniga na magaseti ekero mwendete gutosomera asemambi ya boniga gendera boiga bana baminto ekero mweruete kwene kwina twanyora magaseti turugitwanya gora ekyagera nirimo gototebikire gento kirikero twanyora na twanya manyire mbye mono okinyi dismas ningoroche oteba no reme yomurubiri no ndoche Lydia Monyangi agateba nere no areme yomurubiri mbye mono ekemi Sophie Motangi nera oteba no areme yomurubiri emiri mubasi korwanya libali masabali anyoka audana tubwatia senjera endonge kabisa mbona sabali mwendete kutubwatia semambi yaboniga akwena kuna mwendete koba amo 90. Asante sana Dennis Openda Nyagwaya yunelisha pikireto kurwase getaseni gosekurwase nyumba y'uburalia ya Nation Media Group nero gotebanga no arasumuru buli bwensa kira lituko awata bana ba mintogo ika ndigererie Ndizi TV manyego chaka lituko lya ne yerbya. Thank you so much brother na ndenya site agendere ko konya agotebanga Pastor Peter sana kurwachenza macha meche o PAG anyora maigali tukolia Alhamisi ya lero Juvenalisa aunga oyoro monchoria agotebanere anyora maigabono mambia na baiga agendere ko bwatya Ndizi TV News nero bwansumo Gusii a George Nyawaya nere anyora maiga mangi kigima na baigo mogaka aunga andemze aunga family
bonsi bakorokora chinsemo chemecho eskimu agotebya bantu beskimu mwensi p station na mbemo Ndizi TV nero bwansu bo Gusii. Asante sana Dennis Openda Nyagwaya Coronation Media Group asokugenda kubalisha pikirito liegenwa na gutuma maiga gochesa bantu besikimu akoranga sobo neskimu egale achinsemo chemecho mbia mono sana na indegendera kubwati umuruburi bw'Ensakia. Mbia mono gendera kunyubwati karto kwene gasa magazeti ritukura krombate gazeti ya testan. Na inchini kombate gazeti ya The Daily Nation. Ebe jata no kabere ni ri murekerete na kyomo swati oyomo oyo kagere komoita boyfriend ya ego somo sanyo igoro yeri roje lianyomba ngakibona nyarede gako ancherua ko igoro ne cashpel ko igoro ne bail abu litko ligoro omo akonengana na magistrate ni ganyarede gako igoro moswati oyo wa home kero ya de kande no bot kimbo gendrete aso kurirena ingikirete waome aka moita omwanchu oye gose boyfriend ya mwana konya soma ni gora sebechi ya ikom ya agatana kabere kero boy go emreketena ligori ya maguta ni gori atigarete buna ri arenge kurwa maega ekara bakenya bange basemerete buna aburit kuri goro kiombekeri getenete amaguta kia energy and petroleum regulation authority IPRA ngoke kia arenge ligori ya maguta anene kero umusimu we Christmas go se festivals ikurinde nigo ya atigaretie amaguta buna aro una arenge kurukale bakenya mba endere konya go chandeka go se kobe ko ibeteri go sai amabuko ekero kwenda gisabali aho nonyekero musimu we Christmas bejata na toto eri murekerete anene igoro yamangana aria yo kubarigeria aba commissioner bane bali bekombekirio bajore management ABC ekolengana na Eileen Masit ni go atebruna gosini gakarkobulna ya okoreta new evidence mbiri go chigokonya kende ase mangana yo korigereria gosiko ikasense media tribunal yanyarege koroswa no murai bwense Dr. William Ruto nande asense meye niko ase nere murikite mono nande asense make ne murikite na kote abuna ni ge kene kia mangana ye election kerachi ko ani duiri shock abange abu no vicious abu ba IBC bali bane bajakire gote na bone krojo ikasense meya tribunal bajugo kwana mangana marito na gwasiori ninge kyanya tege gokorekana asense meri yobochori obonne ebo igoni gobone kambiro kyanya reke gokana petition chabege twe ejarengete go chikotenenia amangana yo koringo ligo kwa ba commissioner bali bane ne tribunal yanya tege ko rosi gobono kereki ebine ebio byanya tebe gotuderware nigo nigo ya betererimna nigo chulina jerera Justice Nyagaya Irene Masit na Francis Wandeli bago chuikase tribunal eri kwera neria kosiko chunguswa kosiko rigereriwa anaki banyaze bakora amangana abekara bachore bonne bumwako yo bwarenge asebeje ko maikora risara nera gendere nerina asensemeri ya Meru niga ba MCA ba mo imbichiri mugabana wabokawira mwangasa litukuri gore karbabe gete chianga chimwamu ne chishati ndabu ne chitayi jimbaliri bare gotera sensema ya assembly omweli oye mba mwagete isiko kawira bono kawira niga ganyire senate ngigo chokora nero nigo jwa approve na agendeka gosemba chine chikomo irani OBC ayuna rara sebechi ya ikomi gaseti ne ya standard bia mano yo mito Brighton aso wangu mwanchu muligereria page ya gatano na limo gazeti ya The Daily Nation nelia goteba buna Kalonzo Musyoka bono nigo agose Kalonzo faces fresh Ruto onslaught on home turf. Walikibe gazeti ne agoteba na Kalonzo Musyoka nerebuyeka ole threat agosenero gochokobase kirwaniriro aso kuligekero kibo president kuraseke makia waipo mwako 2027 igonga nerba uchikominana no murai bwense Dr. William Ruto kulende bunerbo tambe ensemo ya Bukamba bono korekananga nigere ensemo ya Dr. William Ruto aniga gocha magega unlike the second term ya Jubilee administration nigo korwa ensemo ya Ukambani babwate cabinet secretary yo mabuye Monica Juma kolenda se regime ya Dr. Ruto nigenseme ya Bukamba ebwate bona ba CS ange babere oyole Dr. Alfred Mutua oteneta mangana foreign affairs na Penina Malonza oteneta mangana yobotali aboigo Juma Monica Juma boigo na nyarako ba kako retain buna a national security advisor
ase serikali ya Kenya Kwanza. Waigo Chief Principal Secretary nchiruete korwa sense meyo gati yabo Teresia Malokwe, Veronica Nduva na Jonathan Mueke. Eyebono nige minetibuna ensema yabo kamba weika bamoko bakokegimo mokonyi ogosibo umuraibwense Dr. William Ruto eyuereirere Kalonzo Musyoka mwaka w'ekiro 2025 ta chikonyara kobaga komubwa Dr. Ruto sengencha korwa abaraikoro bokamba bairo chislot ase serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana n'umuri kibwe kyombe kya UDA Johnson Muthama nigagoteba erebu n'umuraikoro ase orogongo rwa bokamba niganyare ko bakago popularize gakogenda kirensemo na kweneke buniki ya kya UDA kyabere maarufu igemine tibuna ekimirano ya 2027 gati ya Dr. Ruto na Kalonzo Musyoka ngichikoba ekieke minane kenene kigima ayo naboko yanyorera bwesomera sobong obwikiranu page ya 5 na limo page ya 5 na kabere ne mulkerete igoro yaba commissioner banne bune gazeti ya The Standard yateba abwase korenga na Irene Masit era mochirie tribunal erie bwate a predetermined outcome asobolingoria bwaba obusabu korase kyombe kyo bachol ne chimbebe IEBC kolende Masit narabwe kotenene weikabona magaya Juliana Cherera Justus Nyangaya na Francis Wanderi wetene niemere mogose ko resign korase kyombe kyo baigo mugavana bwe county ya Meru nere onyal koba impeached naba MCA abagete chikura gosibagete chikura choko morusia bisiko bwatika nama machamange bono emito Brighton yaba manya bono opira ni gotigarete Senate echigo approve wache echigo disapprove oko oteneni wasoko oko impeach wa kwaye bono mo governor bwe county ejo ya Meru nagokorera ndocha sepeji ya 5 na 3 ndochenga gazeti ya The Standard yabwato mugano yoboigo abwase omo rally driver ara sensema ya ICU mega yokoba assaulted no mosanyo yego somwancho ya magazine waome oyoboigole rally driver amo noyo mwaboyo mo abanya twabako mu assault asadikan omenyekanite buna Kalulu oyole asinyekitali ya Nairobi ogendete kurwanira obugima bwaye asensema ya ICU babera baiga mono magazine waome negiti wase kigambiro kya Milimani Law Court siritukligora ekerago charge wana mocho assaulting osekomo sagana omwanchoye ayo ni garase page ya 5 na 3 egazeti ya The Daily Nation Katondreta ko mwanjo muringo kwirera sepeji egazeti ya The Standard page 10 muridena kyabali kibamangana na barali banyare bakobori banyare bagotumia erugengi yego jase bali no bale makorengana ne training barakonye yargo ne Rwasi County ya Nairobi yarekana na bali kia bange niyo bakare kumurekera emechando bali no bale bagwetera korende bali kumurekera achievements gosali bakorire asubugima bwawe babori buna yaya tiakurigeria mangana iyo bale mawoka kurarigirina yaya uyo no bolema inki akorire na achievement ki akorire ense ya Kenya yo na arabeta sense media Nairobi ekera baliki abaliki a section of abaliki baigeta sense mugose bali bagusaka mangana baigeta na gosemwa mangana ayo karongo charali ka sebeje 12 neri maikredemna okoringorigwa wechikura sense media ya Homa Bay gose scrutiny asomuru be Kenya mo fourth scrutiny nigo jageta sense media ya Homa Bay onyorebuna oyo ligitekeroye Kevin Skidero niga kwamererio obobui bwa Gladys Wanga uno mugavana bwe county ya Homa Bay kolengana n'umuriki wa seti na murekirete buna chikura nchi arigeretwe gosengi ajagete kubarwe bitu ogete asensemo ya egetu ya Kamsama Primary School asensemo ya Suba North constituency a copy ya 34/7 nigo yaborete kure parrot box yibono irete buna eiretena obotukimandata kurigerwa ekera rikorengana nirichiko nigori wate abuna 37A neta kerigo tigara ekobi neta kerigo tigara imeya boxi eri yechikura korende nigeta iyo egwikaboni ikero obotukiobu wagendete kurigerwa ose scrutiny neta kona ni wa sense meyo ya Homa Bay ayo nachikogendera ekerobono egendete boiga SML ya Wajia omugavana wensemo ewe county Wajia Ahmed Abdullahi
nere nigegere na tena ya ere niga bwete chikura asobwene eno bwasioku maiga nere yeki ya yechukura uso bwibwaye kwamererigwa na barobwase eke gambero sensema ya Kakamega nigo bona abakakamega gosa abantu kuri sensema ya Western bari no mogoko magaye ndege gwetera as company ya Skyward bachagetio muroberio kurwa se county Nairobi oja sensema ya Kakamega ekere ndege ntangani ya gweta segetie ekyo muroberio chagetwe no mokonyi bo murai bwense Dr. Murai bwense rigati gashawa uyo njagete litko ligoro kurwa sensema ya Kakamega anturo jabanta abichusi korase beji komeka na bakorra abantu kwa begeraini senseme yo kuruna Kakamega je Nairobi kuruna Nairobi ko cha Kakamega ababunge ebeji ko na totoni go bono ba bolirie kyombekeri kyobo kia TS Teacher Service Commission o consider locals yani ko jorora bali bareka abare binyoro abali bali ba korete giskura kini mbachete ko ndane batarari go kaboniga abali ba korete masomo bono ni kyombe kia ababunge bali bare ase kamati ya amangana yechemi ba bolina ekyombe kinyarege consider abalimu aba ende baba emeremo asokolika bauchikolika boniga boigo barure kure tindi buna abalimu aba mbabu atibese bakururi yaki gomba saburi yaki ubwa matukama batete na abantu barbono bakarwete binyoro batete sara gitena somerto bwari bono tiangolike ekine kurege tindi ki aruruna muntu tasaba muntu chibese bana ni gasa tete komwa Bia mano sana watebira abantu babegitela ini gochia se ndege yali korora Nairobi gochika Kakamega na Kakamega je Nairobi uko irenza ya moyo irenga gusubali bwakana jibes bali bwakana 6000 from Nairobi to Kakamega to Nairobi 6000 go get Nairobi timetiende gari ero irenga ko Kakamega mpaka alia Kakamega mpaka Nairobi gari era 2000 bone karo 2000 lakini bone ndege reno je ne basu ko karansi comfortable nini mbia mwana roje mobungo Peter Sarasia Mumias East na de na bone ere wala de na ere bono ngo ikahora abantu bae na ndura na ade de andana kwenye breakfast Kakamega ande aikere parliament ni ande aikere bikaro ande jeno jinambu yake avera yoya kwa sababu bunge bamenye chibukwende chiabo yani chibunge chiabo turamanya ebade tena egende kijo konye lichuni iyo okay bono ntugu siga nturamanya rende yetu yasuneka yasuneka igonko bakire manya iki kyabere getanga nande yakolre inkia ya Kisii County company ya Skyward nerbono ya tetene kora bokoreri bwaye Igo bono na abantu banyolire imirimo bali bako hade abantu nabono basupport serikali public participation ke korwali abantu bache barore na bakonyora abantu banyora amabaga yigas asobwange page 12 ase amangana yo bachenu bono ase goikari tukuri igoro abakenya 30 noyomo mbasire tyubugima nabande elibweye mochimikyanda na 50 nigo babwate omuchando o cholera nigo manyangense ya Kenya COVID-19 cholera outbreak ya chire karaba Kenya 31 banyariko bagusiri buguma kurwase chi county 10 kolengana no muteneri kurwase nsemo yobo chano Dr. Patrick Amoth niga atebira ba Kenya tuebire the norm yogwesibya maboko kera chingaki na ko shake hands mama tuibira matuka rero tukarigusagusana kabisa mwagwira na bumwa hagania tuebire amachiko yebinyinyi bya COVID-19 asengenjo nerororo bado ende bone outbreak ya cholera iyo kore twangagirete na machago ubie ndagire tayeti biya bono chi county 11 nchibwate cases yecho ekaroro chabantu bachirete chiri bwibere 1950 Igo is almost 2031 basiririe obogima. County ya Kiambu, Nairobi, Murang'a, Kajiado, Nakuru, Machakos, Garissa, Meru, Wajir na Uasin Gishu. Chingati echi county chiria outbreak ya cholera ya nyariko bage kwenekiwa. Igo bono tigatwenekia machika yo ebinyi bya amino mboburo bwa cholera na bega COVID-19 mbirorora kero twaboliwe kurase wizara yobo chenu na baterneri bobo chenu
tunyare ko batokubwatia machikari abwenerete twetange kurasa omochando oyo iga asase korera mono sara mete daktari kunyo tusomya kunyo kumator korera mete ko kosu ne bacteria na maji mono na ara go tuare problem ikero kwa tuare korera diarrhea yacha mangana mangi kwa na wasiri na bosiri bugima akero kwa nyore korera igo bono be aware ayo amangana yiniga gutukase page 12 gazeti ya The Daily Nation ekero ndoche Victor Omondo akolika goteba nwale ime aote ambekere divi na nyamwaka konde wensi gaki ayo ento chitokororere goche chinsa chikobwati akolende mbiomo na soko baime ya Ndizi TV Charles Lwanga Ugato agote basibanduki niko ndani na my running mate kwa Jacqueline kwa Mboka. Asante Nicholas Otieno Joey watching from Ugunja na agote niko ndani Toto Pendo agote following live kutoka Kisii Hema Hospital. Mbia mona sana nyagitari mwa kwa mimi ya kigimana ende bakwane bonsi abaroire tikababwene ende asante asemire mimi ya magokora korwasi nyagitari ya Kisii Hema nisi nyagitari chonsi chire ase county ya Kisii. Mbia kabisa sara yoronande ntoroje korwasi kyombokeri kyabanyanyimbo the Inspector General of Police Chabet komega karokana egendo keriga go security in the media ageta kana yaya mbare vigilant nene karoba moje tiomo sub county commando makadara manankiar kubatu kero roboti oro ngoi weta maganai alikuwa agwatu ko roboti rorotena ina shabab mbada kero go sambuliense yetu ya Kenya ndo maiso lakini ono korana lakini tuara ibuli monyebyo anene mono metanto ali bawo kembaliri misimi ya Christmas mangana muna ya World Cup bantu bakumera na sobonge ntu abigwete boigo kuri ndonye batu ashwereire lakini mun Inspector General Police Javet Kome ni gaigata gatena yaya communication tirarwe ubene koro asikyombe kyabanyanyimbo meteke babwata communication abaro lakini bono mo sub county commander Omar Kadara nera gasokera wodi adena yaya ba Kenya aba Kenya kabe maizo ondi maidina rende naki egochokoba konde kono kwira ne asiga seti ya destana ngo ikiasa mangana counties ne rimrege na United Nations ni obono yanya lege ko sokero bodi bona omorakera oyo beirangi miaka kianda ni go analysis ya koru kurwase miaka kianda ni gekoro kuna ense ya Kenya osichinse chake no mojano bomurakera ni gochire ari atari gose ni gochira se abe kabisa gojakero mwako 2015 mpaka boni iga mangana ni gara makong saba Kenya bange bale 4.5 million babera affected na mangana yomurakera ninchara asibona etakire ne byombe bijamo birori na kibigo konya omuchando yo elinde nari amangana araorobe na gukorera gorosa mangana y'iki county ndo chenge page 15 ni bwatengani yo yendege yo yabete launched ase county ya Kakamega tingo yekwanira manasenga nchitwa yekwanire ngende page 20 neyemo akerondoche aba MCA tayari bagendrete gotebanga give us financial autonomy assemblies tell parliament bono niko baganetie na barabo babe funded korasi kyumbigia treasury just like the council of governors na batagete na barabo kwa nekyo bakorera sti ward chabo na barabo batagete ward funds banyare ko bago korera aba menyi ba mwabo gosaba menyi kurwase chi ward au amagenderero na rajubo no kurwase chi county asipeje 20 neyemo karonde digo koroni go mo wasiri bo wechsemi esekiri majuga tayune serikali enda ko bekemerubria bene kwene kuna ngo konyera abana bali bakonyora bali abana bali barasi semi harried na harried abana nge 2.5 million lanas ni banda ko twaro mo chando bwenchara ige serikali enda ko bekemerubri kwene kuna ngo bakonyere na kwene kuna banyode ndaga ambia mano mwanchu muligereria nduchenga bano nabotukura ikiro mweli abwasa magazeti ili tukolera ko ndina mange arase chigazeti The Daily Nation togokora The Standard togokora Taifa Leo togokora mwanchu muligereria The Star wose the people daily elienda yonsi bwanche tena bakara gwasokire kero twaguchutiri kwarorire ngana kiyago kunotete gwesomera soboime abakwenyorera a copy yawo kurinde twakambia watubwatire kurutwaga chageta magazeti pakabona cyaragire kidekisano nesato mega yensemo yabana mambia kero tokuirana kero tokochikoenda se studio ndoirane na ali make airoborito tura yakwanira ke
alafu na inde tukwire wikase kimenagia FIFA World Cup tumanye na rele yako regeteri tukurigoro egere tumanye gote umwanchu murigilia ngaito gusuka gucha tosuka Ndizi TV Ubwansu Gusii. Weekend ya tabua tumuru biliurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kelia bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba mwacho murigelio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki ya bakulutu omuziki olie omokon kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore trebinte bikongwe bintebe bawo igwa yemwe yeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande manya chibandi nchira achega chinyinge bwate tariki bwate sa Jumamosi gochigoro igega yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV Potters Haven iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare playgroup PP1 PP2 na grade 1 guika grade 5 nigo bubwato migilio gibirenko bigoro wetani gisemi cya butambe ngwegelia bale okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bubwata borokia bubwata migilio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukonywa chinse muchogo isabera ribaga yokogosararia chindagira chingia naboigo chikari chogo korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubiryo CBC irumwano ase skuru ya Potters Haven ayande utigira abalimu barororo nigo barase kanisa ya pefa ensemo ya daraja 2 wosobarikire email pottershaven@gmail.com boigo nabuko bakesimi asi namba enoti isano noibire isateyemo isano nemoibire isano nemoibire isano noisetu inye gose enoti isano noibire ibereyemo kianda isano noisetu isano noibire isatu isano. aya antivirus inge kabono kare gosoma bono ya ni gazeti kare gosoma ya so online ga burgerie bintu swabona Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bone bintu akai nono chomurubirya kabisa gwechingaro na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke yakona so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora
Ayena gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwabo kaneta konsonja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Muna mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chikosoria chikoleto na ndemo. Papa ntibera chokoleto chingero. Amuna mangana mange. Igano bwanzubure bwo Gusii Ndizi TV. Akino meto bwanzuborobi. Ai! Yakiwata bati Ndizi TV News. Aya. Omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa wosokoro isigwa chinchara chiamagoko namaguru na kurusigwa risangwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gusoba kirisimi asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito vemerubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomu Gusii a company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichigutumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichicho gutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao voigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagotoka imeyumu chukisi asebara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout erangi na KTRH bakiresime ase namba enoti isano nebire enoti isano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano nebire marakabire gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano na ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inye Davis and Shutleaf ango yobo kori emirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero tobaisa wechanda asoranyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri igori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka imeyo mochobosongo asamanke gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyanso na boigo eyokuganya kwao
Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation, miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelea mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Orogendo rw'eki kilomita chintambe nigo rutagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima elio kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokuriria inakie kerengerio kegonchuka na kobemeremo eyekoretengeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerananere kira rituko lya Alhamisi enseye muninsu ya marokoba na boigo mwiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu neibere cha mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonchoria ime ya Ndizi TV. College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye se bari batagite kwegera ububweni bwo gutumika imetegeke Gusii aburukigwa bari babwate alama yediye nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asibari babwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boigo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twin Towers rirongo lya kabire gosoba Kirisime ase namba enotibere isate noti sano na ibere nabo kubarikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke. Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College. College ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO. Ebundiengia nigie korekana rituko litanganie agoika semeremo yao
ne mashini iria gutumia gusobosera bwemeremo yao nigo bokororekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo muchukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogo sonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere asebara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo chokisi, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, naboigo, mbabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo chokisi, vakeresimi ase namba, enoti isanu na ibere noti, isanu na isato, ibere marakane, gose, enoti isanu na kianda isanu nemo, inye isanu na isanu na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mano manju muri Ndizi TV karana dodo bwati asemambi abone karoliri tukodi Alhamisi ligi yenya saa tuanjiri tuendete koba somoro Ensakia bono mambia ikarona to semere ni wendete koba ime iyo murobelio kabisa kwago kito chage to murobelio cyara gite chinza 12 bono doje na chekire chidaika 20 na isano nemo sense yemo ya bono mambia kato semere no ora TV yao bono tori TV yao ni on semere no online asense merie simiao o weterana bomo mondako wase simu yako si laptop umede iba laptop ni mondako wase simu yako za si laptop se tablet ko se vitu binde ara tumia sense meri ye mitandao to tena kenda to bwadi ne Ndizi TV bonsomo Gusii asense meri mitandao Facebook ne otonyara Ndizi TV News digital abuna otonyara sense meri ya Facebook na Facebook nero ya rire meri yona otonyara sense meri YouTube ne otonyara Ndizi TV News abuna otonyara ase channel yetu ya YouTube wende watonyara sinjira ya benekro murobiri onde bonse ochakire ekarutori live ni gomurobiri yogo chire ya masembo tera sense meri mitandao twirende kura sense meri studio ande kwale ni manjibori to benaye mpaka twakoro murobiri chinse do chabono mambi bia mono sana manjimurigeria abono nigo tukumanyase obwingetu aliaire obulito ekero chigazeti chonse chirigete headline gete igemineti nebwato bolito anarto chukumanya keigo endrende tukoira sebirubo bichigo sori tukumanya ria koregete ritukuri igoro korende baro bago tubwate gwetera Ndizi TV News digital abon Facebook live ndochenga Witsel Mo Steven agoteba korwa chinse mocha Bahrain agenda tugutubwate korwa chinse bajiricha Middle East. Asante sana ekerondo che Caleb Mwetui kora chinsemo chia New Jersey agoteba I'm watching you abana ba minto great work Ndizi TV songe mbele asante Sara na Brighton inelisha bikirito kigima kora chinsemo chia diaspora yabo Divinon Keo kora chinsemo chia Texas Cyprian Marubi kora Minneapolis ntubwate mpaka Toronto Canada alishabikire tulikoro kwa matundura nonye mpaka New Zealand Dennis Marubi no morugyo ya Irene Gesare bagutubwatia kera lituko na mashabiki onzu kwa team diaspora even South Africa, Seychelles, Singapore, Canada, Australia, US ne chinse mochinde ni oto wakangambia mono wakambia mono tiga ndara anlavera ate ano alimi yumorobelio bono mambia otena good morning
no arime yumuruberi omwana embosh kurwa nyakiogiro masagara mwa mokongu nikotundi kamakawa awadana tegarete biya kabisa Samuel Nyamari nyangau Nyamari Samuel from Nyamataro Kisii following na Fred Nyandika Musio Masimi na tuti mama Eren kemuntu nyangau awadana barime yumuruberi Joshua Roli anasema kuna sisi hadi tamati inu na bantu abaya inchini ya Caleb awadana kurwa nyantrago ibeno pamoja kabisa no alime yumurumbe mana sabari mwende tutumaje SMS chino watana no mulime yumurubeli kabisa tiganya sabasen na admandira koba ime yandistri binero bansu Gusii kurwa county 001 kurwa Duke Machini agoteba good morning akabeko bwanchani abo biamana sana agoteba watching live kurwa chinsemo chia Mombasa producer wantengo montonaro tamayeti county 001 mbake sana abone county ya Mombasa yobono mwanchu muligereria biamono producer watanga tochi tochake gotumeka chinamba county 017 twako tebiyun county kie county 032 twako manyanto chito chake igo lakini tokora ngingamba manyete tocho chake za wa kemba manyete abantu bake bamaite bia mona sanu machu muligere bali bago tubate kora chi county au asense ito ya Kenya naro gutubate kora kapedo akoro kwa Linus agota bananchi na soire asomuruli abana aba Minto Vincent Nyangaresi ngorase county ya Kilifi agota basisi tuko poa chini ya uongozi wa Gideon Mungaro gavana wetu bono kwani abantu be county ya Kisii batebya bagusini gotole kirasi togendete kweligeria asante sana bya kabisa igocho sento totebya abantu igoro ya county 001 county 002 anekero umete na dedena egento korbar kone mwibindi bachakete semeria coast bajaga 001 mpaka nge 007 yabu ndobwate Mombasa 001 Kware 002 Kilifi 003 ebinde bigoja mpaka bono tukamanya goika umete ntubone twakite Nyanza na jakete 40s tukarasia ya tukaja mpaka tukaja Nyamira gatwara 46 Kisii gatwara 45 tukamagwira Nairobi as a provincial mete Nairobi na province ya Renge kama kwira na bone are kabengima 47 mete Nairobi na nasa gatwara bone Nairobi province gatwara 47 in fact egatwara because ere cosmopolitan ebugate kerento egatwara igo jo sundo de bya bantu ngoboli monko emia sai bano man county 012 yani county number 12 ngote inde na mongo kwa hint county number 12 na otorocha magara gendre tatali bia 12 meru nerere bori bono ni mai na chumanyire county 008 yera apegara sinase umugavano nerote na bwirwanirete na yote chikura amedi yagoro kuna wajia yera kwa nyodre breakfast kwa bili yangu Joshua producer na totevi county 020 county yemerongevere na gwana korwabo ine county yani Waihuru ingringa guy tora riari ngasense mwe magasiti dituko riarero lakini county yetu ya Kisii 045 county ya Nyamira 046 yeko kwa china babre na chikori kwa mte governor 046 oyo Migori ere county 044 Migori ere 44 na maene Migori 44 na motena Nyanza jijakerete kwa 041 mpaka 46 ekero pusia jakera 41 ojabo pusia Kakamega Figa Bungoma ejibono chiajire ine semeria western toro Nyanza twajire western tokoro western twende Rift Valley mede bwatanga ji county ange 8 na jire 8 jirange 10 ochosu obokore na bobo devolution nerei toira na sema gasidi tugrero ni gabwa tobolito anne kiale ngobolito nat na kubet ni gobakale kobolia
serikali wetere kyombegeri gorika barimu kirigererie emisara y'abarimu ekara bachigorika tutors baba kinie birengo byabo by'emisara ine yana kasikasiti at the donation na the standard ekara barawa na colony soyu na abarayibande bekyombekiana tamona kupet by the way mbagendere timeto seba kulture igikaro kelike the conference yagendreta se county ya Kisumu ya 62nd delegates bakuligereria achievements abyombe bibya culture na challenges ayesiba outline bono batagetenga bamentu emisara kero monta korwanirira abantu baye nande yuere byanche ndoche asengencha borokia onya abantu mbali bagwenerete kwegwa amayene besa asengencha bakora emirimo na borokia na ubago tosome no batosometie tingumanya barabungo basometie na ubago to ngaini obo onde bwensi uri ukworokerera igintu kwamanya oyu no muntu bwato bumanya igobana ndochinga Collins oyu amonya mo secretary general bw'ikombe kya nat amo na akelo misori korwa sekyombe gya kupet mbiye bakurwanira abantu babo yes mbiye bakurwanira abantu babo rakindende na barongonya barengeri yabo abantu mugonyaro dakini riba mento misara yabo na bagoteba na by the way nigo batete ko renegotiate batete ko renegotiate a collective bargaining agreement eliba kwa bagwanchira nanga bune kyombe tuwanchiranire ABCD batagete 60%. Yeah, 60%. Yokorengana ne wizara y'ikiseme bagotebana abu kero kende nigoro mangana ense ya Kenya igende tugwetera mangana mange economy, but according to me nche tigabayo according nje sari jumierega tigabara mereri tukiriba gwat ekigar sara ekero mwalimu mokoli 157,656 aisebwa 60% yawo jigoli 252. Eyere biya because gasba kora ne anyonde naro wana takwego chibesa na bali mono aba ECD nabo kanya batigirima timeti barumba bwate ekyombe ko barwanira ECD ebari independent because ECD bari kinech county ebari giriji nech county bari metabe bari gene serikali amwarimu ECD tari kanya besa koru na kyombe ya teacher service commission ngimo manyete lakini ngimurigeti chimuna maite kyara mbamwaite TS number padie mosara ene county lakini ababali gene serikali mesara beko regulated na the service commission nande ngikira agere mu Brighton nkwa bwato mwalimu mu principal matukama gaedire ochita sesho gatebanga ne skuru yae abalimu mbara waligete batarikirina serikali lakini the same abalimu abo mbabwate mbaka TSC number bamanyire ngamba somete baka graduate bakaegwe TSC number mwalimu no yogwenereta aegwe mirimo bano to maganyoranga principal nande with board members abuna ende bago timetinga na bako bakana by the way board school ko bakana abuna bayibuli bako bakana iyo ero musigo gochia sabayibuli why kinende serikali te bwati basisine igan abana bate birenga anko likabale bate bire bachikuligererie bare bwate TSC number na abange babwate timanyetinga bono ngakego chako ban criteria kieke bagocha gutumeka ajumba tagete by January anyore balikira bali mu good number 30 to 35,000 abali ngoli kubali initially bali almost 116,000 teachers lakini kanyorgananga mbako balika ubansi bakora lakini bono liswa dinde ngo chikoli kubona bono nakiki na wolinga TSC number abange nanyorata abandi bakongora ki TSC number mbana kolikwa timaitu which criteria bagocha gutumeka egere criteria gitangani bagutumeka sokolika bari ngeli india graduates monto 2016 to koliko monto 2013 atarali unless and otherwise ngwari go debanga mangana monto ta sabukende bakwane no mogumende bwe county ya Nyamira jiruso mamanyi no aroyo mo obwa aba member ase kyombegeri ge kamati eri yebunge HCM nena ojega okwana alia
ana kia bana ba minto moena na liaki ina bono ninje ngochiko konyi kia barora bande bakara kwana na baya bai bade nande bakatena mora consider bali ba maiga bali ba akorde mete bana monto 2021 yali kwa ki oyo 2016 igoro cyo 2016 koli kwa nande ekarongo korobo tukina akorire bako mezera na abo mutukisana nare kwa research host stroke research Bono egento kerina abalimu bali bakorete batakira utiko bwalimu bakira mangana nasing abandi nabo bakora butukyo nabo ko bonyora abange bali bakorete nande bairani because yo muntu akorete 2013 baka bono 2022 gati mana bakora nande kosi ndengo nonya nibere na chikoire myaka nene yo batigira abange bajira bono kitu tora bona abalimu abakosoma nganyoro mo so yamagande irena mbakora deneni pina bali mbaenda college go se university baradena tora absoro abantu bali bakorere bamako ira abantu because no bakora nsema y'abanyanyimbo ikaro basoye kambi barbe bakugraduate baso ajigwe kweguna ba chire busato chire bunye kana kumanyana nsema y'abanyanyimbo barabo nako graduate ga una bakoirwa anyambo songo bari gocha ngo bakobuguli kubonsi ipi babe kubosongo bachaka mangana nane goli kubarikira umwaka yes nane goli kubarikira Kenya police babande prisons abari mutiga barigerera kumono bona bangonjo ko just side yawe natiga abantu barigerera kumono no nyine chi promotion yo mto Brighton yarenge one of the agenda segikale kyo abarimu promotions mwalimu narobeire mtoka bwata job groups ninchi tindachimanya byara kininjiroro ninchimanyete akonyoranga anyakole group ose hedge to kolenga ni musaro gono yo kale group gose what have you mwalimu naro konyoroberire ase group eyemo ase gakimya ke menge mono nando kwanyo mwalimu yina bwate qualification omonto abuyete kwanyoraga karigura alia kuri chibasi nyinge kumubwa eyero naende konyororande mono ase nonyene abanyanyimbo nanye nasekuru abanyanyimbo na baro konyorori naro menyire usino bo kopro naro menyire usino bo sergeant usino bo sergeant usino bo inspector se gakimya ke menge bali kumagega kwanyoro montaro mo inspector oli olige tukare kare manyorare amasome kubatikana anyararo kobro ega tokuri nanda iroborito ni lina bakenya bono ni go bate bigo bachukuganya bombshell Irene Masit bono otebiro nere ngujaro ikase commissioner ngujaro ikase tribunal ego chiko musherure erengo ikaroro otena bono bakenya kanya mangana ujungujare gwatorira inse ngujare go is going to spill the pins ngikia beta chikura chumu akojo Irene Masit tena tari muoba tari kuri sign ni nagarte narenga sikaziti the Daily Nation narenga naga gazeti ya the Standard aho tena bona tari muoba oikaikase ekento awose oikaikase tribunal yo korana bwata mange naiwa gazeti ya bekabyanga I will spill the pins wekankuane gere I spill omathe goitara chingende igo watch bege te gaime when you are throwing them kiro muntu ikamanye chine chingende bano koranga na bwato bubisige tote bere tali ko resign era tali ko bata ikase tribunal goikai na ndo mochire tribunal yo koranga nige bwate predetermined babu yani tayari bana chitekina nabatebe yonkorengana na Masit kore ndo tabire era na tayari gochigo kwana keria manyete ngikiagenderete during the elections and after the elections ono nabatukuganya timaitinga ndirerieri agwika bose tribunal iyo bono akagoja goiko na libono yamede tribunal ya chakira bono komali tukona otogerewika ajikwerera senseme aba bande mbachigwika gose mete bonsin ko jungu swali neba kwalisa inire nabo korigere runaki inkigwa para dafsa no risaini mete korwa egasi mete niga bali saini tai bali saini asinga jobuya ego bali saini sali amana kono ikabanya rigeri bali ba uchikaba uchikote boro botirwabo eba koreta asibali bonsi bana iga eratoka ngabanyoreri mochondi arengo abaiga tayari konyebe ari saini mbali gikuba chikoba answer bombora igore oika chiko take its course boiga yari ngase gaseti ananda iroboreto ni county ya Meru
nigo bono yabeire ya rigereri gumono karabona ba MC bensemeyo ebate na kawira na goikati moke korwa obisi atige emeremo anekara bamwe mojetu ne bintu ne binge ina tarakora gasi ya ebuya kuna mugavana yesa sweto obisi asensemeyo ya Meru. Engineer Vincent Maina akareko nyolinga Sara tunasema constable, corporal, sergeant and senior sergeant. Ama leta aligo se chiranga. Chiranga cy'abanyanyimba. Asante sana Engineer Vincent Maina ase okorangi nyolia. Nande sikuizi umedena masomo. Nande sikuizi na masomo. Ngatonya bwadi. Asante mbia mana sana Engineer Vincent. Tutatingo manyanga constable nero moke nero yonse corporal nero yokabere senior sergeant no yogatatu senior sergeant no yokane na baba ngaigo and I believe that is the system ya chirangi mbia mana sana kuko na twalenga igoro ya ngana boigo ya irubulito ni yiga yogo sagana musubati na aro mo driver kora mangana ya chirali safari rally chibakurundi chigari chikwenda se chimbero chaigoro kigima ngamusagane to mwancho ye agenda tukora Nairobi mabwayo mwancho mulira se nyagitari ya Nairobi ngikera gereke goikocha gusagana mwancho bo ebintu ebitwara birorire Brighton ebiga bado bigotera ni gender I mean gender based one bintu ne binge nangira ke kora nare to moroberi bo bosera bwenga barigere nankindi mete bona family ne bade shusinyi mchiroro atoko musabiro mungwano yabwene egere ba solve chikondi cyabo nandi tiga abantu bateme koligide suitable solution anya manyare ko ba mokoligiri chibo asenchira engororo nya moko iwana kero mundole na bago suka kivyake libaga mugocha kumizana omuntu mubeke nyagitari asigitandike nyagitari tari arware kero to kwira na no more senses no te umuntu no kora skota mwageti Abiko nyarekana umuntu nabako matenga wana sina ngencho na roli baganda akore bube tigande ya chinga kyake eyuere well ande eyuere bia sanga njutogo chako ebetereri ase producer tanga abusubadi yange na tebu goto gosuka abadanga ngosuka monto mwango cyara tigambera ke ko bakebera kinende ese marriages chire toxic tokonya kobera ororo ochago itu siri bogima ngasengencho ni gore mereti ko seni gotangete kende nkeba ayuna ara meta entrete ko kore kana se vinyoro kinende to sabena binte BJBK to ndokanda sense media world cup sara to mai ko na sense media studio to mai go timoka timoka ke yo na to mai ko ira na centro ndende yakabika ntro chosu wakina cheka se studio kare kina botoko enda taigeti na botosu ko chibosio mai to mai ko ebanga ko chibosio sawa bono mwanchu mulira chimessage yawe gendra chituma kegima wetera sena enchira ye mitandao Ndizi TV News digital mwanasema ya Facebook abayiga YouTube Ndizi TV News nenda bayisi minere igoroga abo asatuligete sugu kwengia ntubunere gaseni kya Ndizi TV tayare twachakire kuganeria mashabiki ete sugu kwengia ano mwako moya omuya igobone namba nere igoroga abo nabo gotome ujumbe egero tatebinga yobwatetie omorovelio koru asante sana Vincent Maina anontabiri constable nere eranki ansikigima ase eranki abanyanyimbo mbia mono sana tegatoika sense mwende studio karoto kuirana tokumanyinga ngaitogo suka gocha Ndizi TV Ubwansu Gusii Gusii Urban Blast Omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chiamugaso iguika ikomeye chiamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wankora baby okongita kwangita wankora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chiabasae
anikumbe tokembaine anikumbe topimaine wanchoni mwa maiso mioye tamanyaini kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliagendreta si mitandao chingero chiya aliakorekanire elio kumanya umusao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubulio gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze ine nomanyete ekewikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata aborokia babwata obumanyi bwa igoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool eyuere e playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egetiekia kyo kogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae gochakera chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetera ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka ime yomucho Kisii nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwate orosagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church ime yomo Kisii apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com M-Star Electrical neduke konie bintu byogotumeka estima byechingencho ao bunachi switch chi extensions lamp holders snake lights contactors cables pipes meter boxes thunder arresters na earth rods copper tapes steel tapes emisumari ya steel chi socket chi screw chi wire chi circular boxes cutouts adapter boxes dropping cables
tools, consumer units, wall brackets, chandeliers, bulkheads, fluorescent tubes, motion sensors, photo cells, double poles, MCBs, circular covers, downlighters, time sheet glues, contact glues, wall plugs na cable clips. M-Star Electrical mbabuati chinsaye chinde asumu chibuo Yugis opposite KCB Bank na boigo asumu chiosuneka imeyumu chukisi nigobale aseste chenene yechi bus angena makutano na boigo angene nyumba ya Stage Plaza bakeresimi ase namba enotisano na ibere isato isano nemo isato inye ibere isano na ibere inye marakabere gose enotisano na ibere isano nemo isato isano na ibere kianda ibere isano isato isano na isato M-Star Electrical enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imiyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi obisi yeito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Peak Uniforms and Sports Center nigoba korosia na koonye chianga guna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao na boigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta na boigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byo korera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Bono mwanju muri Ndizi wekerondete gutubwati ande nasimambi ya boniga somuruberi bwensakia ane tikira mizo damu gatoto kwa na dichi kora kino wakiri tajeti to strike ne wikiri tajeti na bwate meruberi menge aokora binambire birorro boigo na bwate meruberi ndakora turojinza jamnyo kirmano kin to endreta kunya gukwana mangi kyarmo birobiro to gotenna to taka kwera sansa meria world cup turaligeria kenga kikimina ne kyabe to kwera na to gotena aberato turakwanira anabutura utebi oro tribunal ko de tori oro tribunal ko ya bere form dinge ko tribunal ya ba formed na ninge okora bana bon trojena tribunal ya nyarake ko form u asensi to ya Kenya yigo chikuria mangana ajerera form ko kuna ajerera form ya form u ndo aro ji tribunal ya weji ko form u asensi to ya Kenya ko maiga jini jara diriji board lakini njanya go ikerana njanya go ba implemented mede kare tribunal ya rosiro robot tori reta about the tribunal ne task force yes by the way awo to chikorgeria bike mwanjo muri asobo manyi bori to manyete no tori wakil ndo task force ya CBC ya rohedi ntura mayanga kitokare task force ya rohedi ya mangana BBI abanta banga sana barengo sara mangana BBI ne task force ya rohedi ko tribunal konta de ngoja to ne task force no nyene committee na committee nero to bote committee bunge to bote committee go tukete go ka tura abduri liko ne tura nda sense media world cup tura ote ke mineno kerikia ko kanende asenzeria Qatar one ke minene ke amnyo kategoria kise mfaino maite Kisii mfaino Njeri teritukurega Abatuko bokera Bono yitimu jena jere ticket yoko genda ase final Njeri jigori number 3 na number 4 Jiri njeri kolinga bisera byabo lakini timu ya Morocco njango gasa ne kyanali dengo ye imbake kaera timu ya Morocco ilijituma sana ni yengere twake na timu ya France ne bwata manyango ngali sana baka bamyo de Giroud Giroud in France na naro jenga is the oldest one namnyo gatu sana baka karusi gwangi daika ya nerusi zugwalia mpamporo yeno aralia ayeti speedy nane bade amurabali wa Morocco they went there as the underdogs lakini mbakole tega asiengo nechigoli cyabangite batemete sana baikari bakanyunga ngwa nabwato mpiroli babegere wochi menze segoli they really tried a lot and whatever heko congratulations asengenjo nabo chitimu chiatigere bono chance nji bono chisawadi nchirenje chitimu chance echi cha dongo chitoroka nyoro mubui korwase ochikobogori ekombe kurende chiga chinde isato njiriko chikurubo saigo na Morocco nonye ba rueta asirige na liesagero mba kolete gasi is the first African team wikase ekwende kimena kia World Cup wikase stages kogenda mpaka quarter final mpaka semi final. Iwana timu ya France ni ganye korete timu ya Morocco ko Africa chigoli ibere asirigana liesagero egoli hajide kabeko yo mwana mogosario so etaria ngusumupia mwani ale ngene jinguru jimbero jigora kabeke goli na so etega kabeke goli lakini goli ikwaro jenjera yabegetu korwase Mbappe enjera aitetega tiaria bamuraba iga mpaka gachikwara lyo mu Africa anaro chinga France abanta mwamu na abangi balingeri tukuligo a lot of black ensemo ya France na Brazil okonyoranga blacks barabange karana ko korobo tukina inche bono wachangir kumigeni naro chenga Brazil aige bwate black ya banga singencho tro chemana slave trade rikare twale ko colonized chinse chi Africa abasomba bali no bali ko iruo chi Brazil ali bono bakaumira no mete bakanyora anta mamu abange ayina na rongegere take igo na bange timanye gosena bere kolinde that's according to me ego bono Morocco ya minyoga tugumono lakini mbeto mete esiviti mbabu ate chigoli chiabakanete mbami sete chigoli angenye onyatali sana yes ebya kabisa ina ya beta sense meria Qatar one team ya Morocco teraendaka na bekweri bagalia gatatu karwaje kunyona Croatia yes chitariki mitukuria ikomina na Saturday
Yeah, Saturday. Kere kimina kyo chikwara litko ya Sunday tarehe 18 kero bone team ya France ba chukuminyoka na Argentina. Ono no mu Argentina useno mu France. Nchena Argentina inde. Yera we no onda so ikere team ya Morocco ya bwe. Kakingo sabirane Morocco maya isikwiri bagari atoto nabo yakonyorana ya sukire go chibosio. Kimina negia chagete kiara mnyokira sense meri bono tetuganyena ngo chikoba number 3, number 4, number 1 na number 2. Sense moyengo yekina kierengia 1 2 3 kwa bari ebiewe kiara ba ebetumire sana sense meri. Bari ba ikire bonsi. Iko bono France na Argentina na ba qualify rebenyorere ticket yuko cha kupima na chinguru gati ya Lionel Messi na Mbappe na butogo chikoranga na ki ego cha koera kuri nderi tukuri goro mna twagotebya Buteo Hernandez nigabegete kigima aka France yobugwi asichideka chintangani kigima ndeka ya gatano arafrende Randall Kolo agachikubika sedeka 52 na kianda naroche bamura balimba bete heartbroken abandi bagasinyuka mugokorwa segeti kolende to me ego sori ya igoro Morocco mbango gete kianda ye 10 nendo metantu bali korosa mbarose te mbarose abara bali korosa rais mbate sana mbate na nje chigoli chisoa obali gocho kwende draw ya 2-2 pamanya kwenda mikwaju ya penalty lakini bone patimbe Morocco yengeretwe patimbe Morocco yengeretwe kolende toko batayingambia mono sana asengincho ngwaka bali na Croatia bino mtate abiri buna tumanyete egere tweligereri baga lya gatatu. I'm very sure mbago cha kutika Croatia bono. I'm very sure. Kuma yana Croatia na banya yariganirie inero banya yariganirie sana. Nero neri baga lya gatatu ekoli. Mete Croatia ne bate uniform gete scaring sana ngwanya kumanya. Uniform eri yabo bate ibne pass ne Kenya usenda ima connection ibate pass ibne chikaraji njirinze arabona yantiga ngweboliga yo mto Brighton no mwancho muligereria ekero twatebanga Kenya nyasaise wanja to host AFCON 2027 egere toro sie timu ya Harambee Stars waseneche gosoase ekimena kya World Cup 2030 kolende nchera bangwana bali ba kumupire gesa kwekiga na nabantu banalete mwete chinse chiri chigendera to mwana buna ba discover ne kewa ke mupira abuno ekaria ya eno mupira kama konye bamanyete wako mupira ko buna bara abana Kenya how long will it take us egera na into ikere birengo biribya byechinse Kenya na ba kingo yo tole hunanje kingo akera Ndizi TV singa kirindu against by the way naboto week tiga to sabanya sai gose Kenya ne chiko to ko hold AFCON rende enyara ko bakego tieri aba murakoro Harambee Stars na into chikwenyora se na to ikororo na to ikaga World Cup to ikari ga stages nigerabe omugoko monene asamangana yenkoyo asense yake ayuna arara sense meri ya World Cup one kartoganyete final echigwa kwa litiko ya Jumapili lakini 3 and 4 ngoligibale na mbeyo litiko ya Jumamosi Croatia wake na Morocco ase timu ya France wajua kana Argentina litiko ya Jumapili na Jumamosi ayibono bali banje tengoyo bono na bagoje korali geri nane goje korali na sabana ne nende waka buye sabana njabwete mupira wa litiko goro karwali waka sense meri ya Mombasa njabwete egole ya masiri ndisegere timu ne bali waka ne ya Mombasa ngo nyenyorani ningo te mwanju mureria konde litiko ya Jumapili na ande ningo batwari ndi asigeti ya Gusii stadium bakabwate ngoyo tarehe 18 bakabwate ngoyo asigeti ya Gusii stadium tare Sunday niko bono bali banje tengoyo na bodo so sense meri tutio terie timu yetu ya korrebia ya bwire timu chabo ke sabaja gete ekengoye ya National Super League ego na bo to kwenda ko to shabani kiana ya timu yetu na na bogo yesira ko gura na t-shirt ekiara na ya timu yetu yanka kono majumuri to ko rekura sense meri to ende bono tura kwana mangana abere egore task force tribunal ne committee ori to atura kuriri mtindo ari task force ya CBC yaro ziwa enje ira mangana aria igasangire birengererio
ekaira mangana asumra iwense bagatana bono domicile yaira ndase grade 6 grade 7 8 and 9 bitigara skuru chobros okay wanto jugurina task force ni lien committee ni lien droje committee yebunge mede magana committee ngoro swire kali yemero beligete no ene committee nyange nero committee ya matanga nero no nyene committee bono buni yiga by the way egentonkere neba egazeti ya the Daily Nation yabo atekorwase county ya Kisii abo ase guikabono iga kurengana muliki wigazeti eyo agotebanga county ya Kisii ni what pending bills chaba contractor chire 1.3 billion ayaniga cha bune shock ekairero mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati akarosia committee eyito chukukwanira agatia maliete ito to chukukwanira litukulia lero ekarosia committee egotuka emeremeri yakoretwe nago audit mirimo yakoretwe na contractors ndo araba ko bako emurungania ngambara egwa chibesa cyabo bakorete mirimo several years ago bona committee yo mugavana arosia egakora auditing na ndokoranga koregana muri kubega zeti egotebanga nigo committee yanyoranga 160 of the claimed road projects chipara 160 chire chigote wanchikolire korengana ne committee yo pale chonchikolire nigo chire fictitious ose yani hiyo ni mambo ya uongo igo bana ntumanya ngakigo chikoba bono naona arusiririe teria committee wana committee wana kurende tuchakire task force ora tebianga task force yaron na task force ni area koba commonly task force umederi deri abantu bande kaba kolirika ebakori bwatani task force no inchengo bwatani lakini bona ndo takana dabora autori bwatani the task force task kind of force kind ni gere special committee is a special committee yani bondoji committee yabe special ne committee ere but bonere committee yabene eyego ere usually ekoba experts yaba manyi especially ekoba formed purpose to study a problem gete yaba sigete bono buna torigeri task force ya rosu ya mangana CBC igo ya metiko CBC gatwaro bokon e problem gete kareta mabirira gete mbara bagusira mbara bagusira kiromunda dana ere expensive ebintu de bya dusumbuire bya berere bobe bono ekabana ya beire ne task force ekarosu gurende rigeri bokon igo nigo task force ni go deal with yani eko perform with the experts una bona tonyore emete task force na bekoro suguya ikotake kudira mangana media oiketu are experts pamanyete mangana media mono akitu are na professors bakabegwa tusigori no ne professor mangana task force ni professor ke yatene de ngo myakirbo idari ali ajira ngoli nyorande ento aroje mpaka tabichi kuruse itana abegetu mangana education na jete mpaka ngumbo metedi akawini global award ibonere karabegetu na bakora to manyina na kera jete akawinia ngakia roja mangana ya maso ibon tonyana is a special committee ekorigeri igento gete kiabeire ego study enyore particular solutions go solve a problem with ya ndore task force ya mangana ya asibis nero ya bwangoiga ya rosiwa asensi ito ya Kenya na rio ni korangano manyibwana lakini ndo nyora experts bato tera kina berego nero ya rosiwa kiro mundo tomanyete ne task force ya rosiwe bono na manyire nayo machumule nkorenge mbono kwa manyire e task force buna nakire committee ya bene elia korosiwa ya chigochungusa na gotegerere birengererio bya bantu gete igoro yegento gete onye giakoriru bantu batabete involved osonye egente ikebwata mixed reactions baeta baire birengerere bya Brighton baire birengerere bya Sara baire birengerere bya Joy Shouta igoro yegento gete bamanya gukora oro bamago compile oro baturu batebanga korengana n'abantu asemia 80% y'abantu abo banchira ni regenteke ose bage kadere a way forward yamanya kurigiwa now I get you nande ekara task force ya very formed neighbor objective the objective amarabo is to come with the solution osorobu ebo kongobori bwaba asigete
ugoro ribona inero task force yani ekerenga kyangerio korigire na meroborigete ya bera sigete mwanchu muligereria iyo nero igoro ye task force na indirende nonya eliete task nonya na se company ngokoro nonya se company ngo kwane kalire mono complete your task colleagues igone ne kwendegete baire merimo gete bachikire baikirani twana sense mere ndi studio ke ya moigo mwanju bari to kwira na togotebi tribunal ne mangana ya committee togotena inkikirire umurai bwense aga form tribunal yargo jigochungusa amangana amacherera 4 nyorana cherera form baigeta se kamati yebunge ya mangana ali kembere gigo lego jelak just and lego and justice and legal affairs ene committee karobe geta se committee gakora bono murai kairo murai agakora across the tribunal bwina toro manju muri togoteina ngigerere tribunal across kwa sense ya Kenya chinyinge jijara rosi uchigara to robot rwaona ndio wakora ile gas ngwina tore aseda ke ya makurwa sense mende studio yes studio Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enokem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo,
ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enokim Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mano na endo mwanchi murigereria uliogenda tugutubwatia somorobeli bwensa kebano mambia kurutwaka chagete chinsa 12 cha mambia mpaka bano cha butukiri 15 na ibire mega chinsa 2 cha mambia bano ani tubwate chidai kanke egere tuchiko ikomoelio bumorobeli bweli tukolia lero chinsa chibotambe ekero wakilia rese studio konyora nigo togenderete ninkwana yeli tuko kolinda sengencho yali atali gutangika taranyaro ko bakawikase studio singincha bwatemero buli menge na kitwasabera oruso kolitikolia lero boigo ntowo chikoba monere ase studio yagera nchino yo minto Brighton twabwanga torara so maniake torara manyani yake igoro ya chito enko igutole task force twewe tribunal twewe committee task force yo mto tebire bya neri arosigwa yo murubulio CBC chinga ky'abantu barenge bimonyo ao abandi bagata umurubulio yaya oyo no expensive oyo to yaya tribune karosi wa bade tarakora obotuki tarakora ko ire birangero bya bananchi donto aranga mbaira a roboti asomura ibwense amatuko makaetire kolende ntokanyete final report korwa set task force yo ya IBC ya CBC. Oigo tribunal bone ne lietalinde kabere tokoro ali gotumekwa ase chinsemo ao wango igo muraibwense na set tribunal echagotukana kolingolia aba commissioner bali bane Cherera Juliana Cherera, Justice Nyangaya ntobwata Francis Wanderi na Irene Masit nyora bana baiga tariki 15 chingaki Bomas of Kenya wetro munyakirego OIBC wafula Chebukati na ba commissioner bande Boya Molu na Abdi Guliye barenge kuralia ma achivu yobrayi obanene bwekirego giense abaiga bane barenga sensemo ya Serena okana bagoteba mbali part iyo morobuli yole gokoreka chitariki echo iyo kaireranga bachire mamincha ye katiba ense ya Kenya mamincha ya machiko iyo kageranga bono bachake kubwati gwanga kero kende ba watu morobulio otali ngumuya na kwenda mamincha ya maragona machiko ye kiombe kyo bachorine chimbebe IEBC banyari ko bako machiko asege kegetambo yo mto Brighton no mwancho murigereria babeire bakoikirwa mutwa we committee ebunge ya JLAC Justice and Legal Affairs Committee bakalingoliwa bande mbaigeti bagatuma aba wakili babo iyo kairera magaye kiombe kyo ya JLAC korosio roboti rogatumwa cha somora ibwense ekairera Dr. William Ruto nero rosirie tribunal ebalingolie osemba bwatama mocho osembi jabali igobona kiagera eliete tribunal nalitokuligereria ayo mito Brighton tribunal negento gosene nigo chire chinyinge chigo cover a wide range igoro yegento gete gosamagima y'abantu about daily life yente kyanye yego affect about the daily running of life na be tribunal ekorosiwa ya chigo sonsora na koligereria na audit na kolingolia na kobolia mabolio mpaka bamanyanga inkieke kiarenge osenkieke kosonya abantu babira se headline bono buna cherera 4 barabeire ase a headline ige tribunal nere korosiwa ya manyanki kiarenge asaba igabane tabuti nero gatie task force amone tribunal a tribunal ne ige involved abantu gete nabira bene skuru onanyoro mwalimu monene na bali baye tribunal erosiwo emanyekana obokoreri bwabona kibole nkaiba achire mamincha yeri chiko mamincha ye katiba a tribunal nere korosiwo erigererie
enyore reporting kirano emanye ko banga abantaba bachire mamincha elichi mbagwanete gutigara obisi mbagwanete kwa isiko bone gitambukiro ekia kiamanya ko imokiwa igobona kikyo tokororera tribunal ya rosiwe guchiko baringoria yo minto Brighton twarorere Irene Masit otebire na ari tayari gwikabosyo bwe committee ejo aerera amange ari bone guchigwetetea okuboli ngegente kinkere eri nande ne koti ende bono toratebe asenge jona nyene koti ngotware tribunal ya nere kuringoria muntu gatukire na mamacho aigani gagoche gwetetea akwanekeria manyete ngikiagerete bakaimuki getambukiro keria libaga bari gutuka bomas baro bagatuka Serena egere banyare ko bakurwa ayabo igo bono kagerete na engenjo ye tribunal no koligereria inki keirerete omonto gete agakore getambukiro getatakire at that given point ndachenga korenga nanche na boigo nando bete bamana to ya chutinto mo akirika goja otweresa kabisa torana ki tribune ngaki abere commence dandingi because it was a task force yaro ni kwenda task force mono ni ge bada project gete karari ngana gete ya bed task force ni ge goja ya sangiri bidengere to the task force ya CBC ye singima e kaligereria mangana CBC abantu bakuru bidengere na MBBI abantu bede task force bakuru bidengere lakini tribunal yaro ndro jigo sena mbaje kuzangiri bidengere parabu bakuri mbandira to botuki barigiri mocho aromba ndira to botuki omete mbagenda tayari tribunal ne ndira to botuki bakonyo bali mono alba ojo ikana bali berere baraba majo kobeka ekwende yabo barabuka tene niba maina bona bachikuri roboti rwabo igobone tribunal ye watabetene na mchelule somebody like that tribunal ega eregento kia noko ya no confirm bakuboli ngabo ingikiagerete wakora iga then ujieleze barabu yani bakuriringa no bumayana goteba guse no bulimo bono bumayana bwa guse bulimo bwa no buragere oyimokirwe getambukiro kendi yonse kirachi kuimokirwe ntwarora committee ya JLAC barabu ba ruseti robot bagatanga ababane wacha watoke kwa ofisi onyendri ya koreta se JLAC tegenda somora ibwen saro se tribunal nabo bali gucha kwenda kaju no robot rwabo banyorete kurende father tribunal nere ichigo confirm robot rwa JLAC na barabwa banyene betete bamaye kuri ko robot anything kira ari kwetera se tribunal yo nere gucha kumanye future yaba nabaiga umara ibwense amanye chikonyora libaga onye bagutigara obisi botigare onye bakwenda isiko bagende egera umara ibwense na ndaro sie committee ngao elierache aba commissioner bangao bali baguchikutenere kyombekeri kyo bachori nechi nane tribune ye go iketenere ne chas iketenere do monto no monto bwate no go expert wika batenere tribune nindo chega na Ermas Insadam abatano abaturigirti biyana abana babo denda som Shalin na Denmark agara konte na igorna de na Morocco igaya kwena ande yagete mbian mano Saddam Elmas asoko tobwatia senjera ya bene abatano na ore me yumroberio asemambi yabone genda tobwatia enero distribute bwansu bomo Gusii igono ase tribune ya rostigu ni go chigote na chast agree musherule nero uchikoride tribunal ye ekeraba uchikoride mangana ya abo cherera 4 barona kibakora to robot barona ngakia beteriri ebono bama ucha no robot rwabon bene mbanda the investigation entoro jena robot ndo robot ketubuna video nere gose robot na cherera 4 mbanyora ne na umubwasi miuro moja ngakieri echikura ibine bende te kuri banyora evidence barona ki bauchikona ja eruri yabo asante sana Janet Busibori agenda to watch kuro chinsema cha Saudi Arabia agoteba na watch bana wa minto barikiwe sana enjoying the show very much asante sana Janet Busibori akurika wetra senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital watonyora wikorike Ndizi TV News Digital egerorole bicha ya barale bonse ba Ndizi TV abumanyenga waikire nyomba okonyora kende yonskere less than that igo gwasoiro rwao Ndizi TV News Digital maleta yoane igo wasoire nka na YouTube igo Ndizi TV News na boko nyoraga bo you subscribe you like you comment and you share anta bangi bamanya Ndizi TV noere na ende nabo kubeke notification
yagotebia yaya Ensakia bona Sara na Brighton washamuka wako tayari wako ngangari okoroseria lituko lyao na gukorosera nabo igotari Ensakia yoka kuri nemerobeli nde menga sengechikete seri kya Ndizi TV twachire inkuma asogo twali merobeli menge miya yogosemya kogokia na gukumanya senchira yobekirano kegima mbiye kabisa mwanjubiri genda utobwati asinti nyaboke ndoje no oreme yomorobeli ase emambia wone gotena yaya no oreme yomorobeli wandata gutubwati asenjera ya bene kabisa genda gutubwatsa ramukaya na yatana ukondani ya Ndizi TV ne rwansuma usi mbiye mona abana baminto asigasi no mokora engia mogosaseri ngwaneri choshouta Sara na Brighton ni onu mbaroche ngwaneri chosho gere timro chosho wakwani kuna Sarome atena no arime yo morogerio kabisa oitabire oitabire mega nende tu oyo mto Brighton ekara nende litukolia Thursday ekara tribune mne yekoroswa montona bara kuminga ekere koroswa anything again to bne kyonkere channeled as a constitution yense ya Kenya jukire gento kego korwa nkiana gokorwa outside the constitution ige mineti tribunal koroswa neanchire ase katiba kolingoria na koligereria ebi amatokeo wose bikorwa ao bigendreta sense ya Kenya task force koroswa igone anchire ase katiba neri tutamanye vipenge na kiagora wakili yako bagaiga ototebianga nambagete nere gukwanire binte bigekarara cha studio na atotebianga tribunals formation of task forces and committees in chapter kie egotoka se constitution yense ya Kenya ase njogento kende nkeyo gekoba outside the constitution na bibio biko na bibio bindo mbiriko anda ikiara maderi jiguria 2010 etorga one by 2010 constitution na liyo kwenda mundu kutaka na kwa chete maminja neli chiko kwenda kwa chorete barenge maminja neli chiko igona kiona na banta bange toko enda sikambiro watana kolinga na section fulani chabwete nini ni yeri tena ngwaje maminja yeri chiko ngekora mundu akwenda ikambiro nakitoda keda sumuro video yo kiro mundu manyo bwena bwa sense mayeli chiko ekero monto na kogosera kwa manyaso guchaka ngayo guchakira mbone monto mana kera monta akogosera iri bogima ninga kya kogosereri nga kyo kwende koti osoi kya monto bago tena ngugwakande asol atara gwaga no ndo mosoere ngayo guchakira medo monto ago tena sara ngugwakande medo monto ya atara gwaka ego gosere ego no kwa no moserna nare choshungongo soreri aro bogima yoro imedena moser dago gwaka ina sol bono maji go so sol bono manye go choso na bantu mbaro batamanye tinga ngaingo chakira ama ena ari nyasa rero nyendu wakili acha se studio chi process na chi twata kumanyanga ekero goseire ekero ore assaulted ekero ore threatened ekero oruani no mugako go gender based violence ekero chiete mamincha no bwene bumwana munyaroka komokorera ogosara goso omwaro getie nkaiye abantu bagochakira ogochaka Brighton nakuna ndikubwate obokong kwanza hivyo manya sogochi na kikiagarira ntabangi batana konyoro bwene juu batamanyiti chi process ine chitwale cyo kuligerera litikolia rero okonywe omanyenga ekereke giya kobereire nga yugo chakera mete bintumbiro tachi kuligyo mu wakili bintumbiro ogochakera igabibwate process ya ekerara cheka se studio ntoratiga ntumanye nga nkayugo chakire gento kwa makonyoro bwene bwago kinakdo minto betururie bingi go chibosiga gatoptwa manyana kwa manyo bwene bwago madra bokonyora asole bwene bwa mboyo ntwarana no bwene bwa bana wikaturikire to mana obwene bu mondo borobio na onto de task force ya rosiwe ayengo abwato bwene bo kwenda umaitena bokonyora ni task force njetete tiri tibirengere biao ana bokwende ko dio tena ya nje umaite task force no ya ajite bosongo ba bege de distance tinge tikisi school tinge tisironga na ande mbange tenga kijise ina kulu birengere na boge gambe na boge kigambere jiwe Evidunevi katiberengia bo. Wigario tena ya. Na kurudisha nyuma. Ili tugerio ba begete ntugete kisi skume yani Kisii University. Nduru maoniane tinyaro jigege. Kenje na tagata CBC abana grade 7 yesire. Lakini tidina na maoniane usene igena tabo wigari wakwana egare binte binge biko koregana because aine ere katiba. Endende ntochitomanya kero wakili agocha chita a task force a tribunal
ne committee. How necessary is it? Is it necessary nga kere gento gitara kole kana buneta keire lazima tribunal echororo asekie tribunal ko berororo onye abaiga bandi basinyiro chi committee chons cha sinyiro. Why what is the necessity of receiving tebiga? Ntuche to understand better ekero wakili arase studio kule ndasebono ntokonya ukumanya na intu ali tu aso. And the tribunal was formed because of disputes. Migogoro unaboni yetro yo kumusana ngoro bali bako majiba bacherera fo namba korete gasi yawe yara na ba usugumo hone tribunal ene ere gete gokora correct dispute ya bede ne riye ekore determine claims or disputes imede claims ngiro asaba bacherera mba korete gasi yawe ina kusimba abandi batena walikuwa nataka kuchoma Kenya abandi batena ngoigono na babunge bana bagoteba bono claims yeji najita kiriko badetermine claims yeji ne cheke no sene chobulimo ibona tribunal lakini roche na ndio mtu Brighton ne karotora se tribunal bado twarorire Irene Masit oyoro mo commissioner yaro tari tigimirimo oli tayari uchuika bosiwe ku tribunal bado ngote barenga tribunal ye igere kolete gento ikoroka predetermination yana uchike bosi tayari babwatari chibuli yao ntumayanga igombuya usekara go tebanga tayari ba predetermined nakio kora yamanyekana ngabono iga bakorere predetermination utaraika nonye nororo bona sense meyo na Irene Masit na wato bosibore gore na nere bine bire medene tara reta bona na bure aise ko andika mbira tena banda ba determined na ba tena reta bona evidence na kioro ja ba ginge tribunal tayari kuna chirete kina twarorire ko machioku nonye na babande abetiye meremo bagotebanga tribunal iyo igere predetermined lakini nche na ruranga Kiroke na singencho ya choro no mo raibuensa ko bantu arra abaiga bana mbatakire ko bobise na kie ke bana wakine ke da na tribunal ke go form mo ko ya form anin kirenge ke no mo raibuense ababunga ba mo botete da bono form tribunal torena amangana yare ko era ali ase kamati ebungeri yare ko bachunguza ngosuka yare ngo chibosi ikiwa na wakino jo jama etaba wakino jo jaba batutebia mange a lot we need to understanding aki onya abane bairuse tiensemo na barabu mwanya bantu nkubwati baro ekatiba ne ngo protect everybody no wene bwaye onye bari go sire ensemo yende kero kende babwati bone bo kora boigo why are they being crucified nga bakorere limocho na barabu bado na bakenya igonto je tumenya na ende kero montora se commission gete igo bone bwao boli burase katiba mboli kubwati wikobwati richiko lie ezemeliole asenga jonye koromo commissioner o IBC tubwenere tikuru birangere libinde outside IBC ntotake ko goligereria asengencho na boyo bigose kana dingane ri geteria pacherera 4 committee ni go ya rostu ya rekoragwa no mo MP taraka George Murogora bakameke recommendations sina bakadapt petition ya begetu na Republican Party Dennis Ndiwa Ntumbi na abande Geoffrey Nkata na Wall Street ngene ba begete kina abane barusi wabisi madaro ba tetena basoe barusi wabisi karo baira bari bakabwata mangana ayu bakabwata karo bakarbanya rakoru na baiwe birero byabo mete anene mbacheti aba commission budget barkuwa kesona na royals babo ali reterende na abana watana aba mpe watana wana de tribunal erosio erigireri echunguze nande bana ngo jibaru ikase tribunal baruerende amangana abo Ewa no mwanchu mulira na raito gendete kona kuligereria ase so bwengetu aso imeno bwekerano na kero tubwate expert mwakili to George Murara Bwakuma turino gwigena buna ntomonyore wiki gocha kitotambonyore na bona ende toko ligie mwakili onde ora tokonye sengencho korangani gabwatiranire kegima amona mangana ayeyobo koreri eyete committee rende yomto Brighton erone bwekaine tribunal gusine bwekaine task force committee mete eronigo mete committee ero no te aki kenyeji committee ni ria korosu kurigireria ringana gete egokonya kobeke meroberio na kurigireria ringana gete kwasigete ende mai gosuka gochibosi
alafu naende committee nerie ko base ground anyetin manyetibo committee nerie ko base ground onye abantu gete moire claims gete moire claims gete nga ebintu mbira tutarakorera bune bwenerete naende ntobi maete buna biarenge so committee niko konyorere ere mashinani gose wikebe ase ground emanyenge karo Brighton yakotebanga na akara gotebanga na rose ti orochoro amene ndrosi nando nyeru arose tigwe nyeru arose tigwe miaka 5 andi rwasalikire bono igondo arose tiguburonge bune bwenerete ekere orochirwe miaka 5 abakoranga nande ndondo tigali miaka 9 gose nebere romanye gosalika akiri bono rosalike tibobe na kibago kora ba determining egente kigogoteba tari yake maene yaba fictures committee wikebe ground nonye na matanga nonye ne committee ya matangari na rere ground ya maite budget budget bagani balenga bale ngakitokoro ischibesa toroselie togole chianga wicheva bakonyora bare ase ground ngike naro ero mubwika robune ya rosi wa county ya Kisii kuligerere claims chaba contractor hawo tayamba korete meremo emyake menge ya ire batana gwakano bamanya kubolanya gwakorete emyake menge uchi bagotanya gwakano iko serikali ya lengo oso mondo yebe nagikora tubaji committee education gwete okwana babati makonyokero babo bona bauka hamera bauka bakorangira batena aya ngigwakorete committee nere korigireri etara mete committee igobona committee ke gosinywa inabe ite task force yero task force inabe koroso kare committee ya sarike lakini tribunal wanu ye koroso wa korigereria amangana commissioners mete aba bajorire ko bachi commissioner chai they are commissioners mbali bantu raisi the commission bone tribunal eni ekorozi wa atoroji kamati karo ya recommend akarore abantu bande na abantu rende na be korozi ya task force ya rozi lakini bona sense me tribunal Antonio rende kare article 251 yeko suni ya Kenya ni move from office na ine katibe karo tabana a member of a commissioner other than an ex officio or holder no independent office may be removed from office only nabona bwa babogerera nabwa ba hold to office independent mede IBC is an independent office it's an independent body independent office was a body nere ibona igonga kulingana katiba nabo mo commissioner of an independent body bona IBC bona aba nabo bararusi ku office by all means onye batukire nama moch onye ba violated constitution yense ya Kenya ine kogenda gali serena ba declaring barumbaringe part ije chikulecho nande all the way mbaringe part mbaringe verification no baringe lakini at the 11th hour berusi riororo igomba chete mamincha ye katiba ne constitution onye ba chete nabo bari eligible yoko ba removed maide babo Nigeria boni bar suspended wale bari suspended kero usosoma koru usosoma article yo 251 koru 1 otirimboke mpaka oje mpaka kero murai bwense across one tribunal kero ba igeti at the National Assembly shall consist the petitioner and if it is certified and is discouraged the ground under shall send a petition about riba ite der bagat moja sumara ibwenze kranya de petition eli anda ne diji kono leko genda bono we cargo suspend bali obvious ama go form bono shall appoint the tribunal in accordance with the clause 5 igoro eli mede katibe go koira ni igoro nice bono manju muri kata go some katibe ina ba ko soma se article 251 go endra na beko go tebino na ekike endrete go korwa it is anchored by the constitution. Tribunal nigego tuara a person who holds or has held office as a judge of a superior court who shall be a chairperson. Yo como to abo somete richi. Ando to jora mwalimu ko base tribunal. Achiko Joshua yo no mwalimu wene na Joshua. Bega tribunal ebe no mondo o somete richi ko beire mo judge. Alafu renda omo commissioner monto gochol ko be commissioner. Ere qualifications ki osakari gutua. Karana roche kyombekia IBC. Go se kyombekia IBC go se mo commissioner se kyombekia ndigions kagicha mono IBC.
Glorification njiro maito bono abonera ngo ego fali korwa se German David German Mosio na ababand maito to what the members to to vice chair to ne chair a person to na Mosio no Mosio lakini to rigo jia sama to karbo story ko ngaki IB se ko constituted ekiera German chipkati na bali batatu timu ya watu kwenda baleka bakwenda retire na ababane kera abo kwenda baleka iko bona IBC ya tigaire etabwati monto de west tama goje to madana ki monto na tebo yamana wana tuji gutwara constitutional crisis asinse yake iko bona omanchu maligereria ayun gatiari amange togo chitwa gosemekera litkolia Thursday kwemanya meta bantu bange tumanyeti uya igoro ye katiba bantu bange mbana gosoma na bantu bacho base tribunal at least 2 persons who are qualified to be appointed as high court judges and another member who is qualified to assess the facts in respect of particular ground of for removal yobano ye tribunal bantu bange gotwara abantange batano wetani batano by the way wetani batano na kile kenabo linga onye oyo guchigutenero soko bomanyakero goikabe charge ya high court ko supreme court wakibeka igaba commissioner abayiga gutenera igona barabugoika baba bantu babwate qualification chichitakeire bamaya ko hold office anena asikimbike bacho nechimbe baibisi ntochitoligere tumanyana nakieko ba formed yatikeyo 251 of the constitution nando mate tribunal nani gocho kwa muraibu ense recommendation na recommendation job recommendation wano muraibu ense amaya ko react within 30 days ekero ba muire recommendation within 30 days ngo chiko mo advice wana igoro ye recommendation ngo advice mo raiwense ndo ko mo advice ngete tribunal ya kore tribunal meten judges to te bali babata bo manya seriji ba ko mo recommendation ba te na bona banda bwate magoso ngabagoji na bwate mamojo ba ko ba instead ni ko ba ko ba instead asengencho na te bang anya 30 days na chiako kara receive recommendation njinaka gago se attorney general nero nago so amwadi wese amata 30 days kiti araba banda be kara ba suspended nguli bara musaro benusu ndama eno bona baba cherera bali saini go senko nyoro bakara kini bana bali ko nyoro lakini suspended unapewa half yo nguli era musara Masit. Naenda kuri musara alisaini naenda kuri musara benefits injiri chindonge information and benefits of the office were suspended wow naenda banda manyina abatoto barabu kona bari saini kwa resign ribono turi kuri ba lakini irini masiti yare naenda kuri enibo yaye anjumurigeria mbia mana soko endra gutubwatia gwetera senchira ye mitandao karatunya gusanga naye gono mambigoro ye committee igoro ye tribunal igoro ye task force ngakire kire kyombe ngaskieke egokora kolengano banyibul bwito tobwate bokeigo nayo mwanchu murigereria onye tuachira sige toroje ngantu asukake otorikere ujumbe buna Vincent Maina era buno gosukake ego okorikire okotebiringa yayo mwaro mintabo agindanganya simyolikire nera isawa very fast ogotumanya mange no nyeneri kibaraza abombali bali chungu tanga barikire igo no mbuya togendrete ekarondo che Dennis Matundura Nyang'au count me agoteba watching live from Canada and ya Toronto. Habari ya Canada ni sangapi hapo Matundura? Ananya kwa genda tukutubwatia. Tuandikie ni sangapi hapo Canada saizi. Aiga sense ya Kenya chire 45 minutes past 8. Chitigale 15 minutes to the top of the hour saa 3. Ntoko manyanga Canada sangapi? Dennis Matundura Nyang'au enelisha bikireto liga ni kigima. Okubwati umurobele bwensa kera lituko. Ewan. Emintone bingi wiragero montaro sikobis koranganiri jigorinse ya Kenya mura wacherera baenda takurigere libuga sara kwanye kumayana monto no mabunge o asebungo kortimanyeti aise kurigera check e bounce aba emekana na tabwate bes mabungo ingagochi kai ekitimanyeti that bankrupt de tabwate bes igongarochi Iwan no je ngete kwa manyire igo wana kyonyora na
mobungu wegeta ba declared bankrupt ko no mo bisonde kwen serikali aba declared bankrupt ko bono ochireka abo rusuwa bizi Tete bantu bataka nakiyonyara dibako bori una ibjibese ngo ko wod asengenjo nakina kumereti aba PS amine wa CS wale ase serikali ya Kenya kwanza oyo nsepi naro chabu ate 100 million oyo nsepi 100 million oyo lenge musubate nyokwane teki mainerende bati mutana ngainereri to ngene dia ngakyo ngene to ngene Aisha Jumwa nere naro chobwate 100 million ekaro oyo igoro pi mo prime cabinet minister Musalia Mudavadi abwate 4 billion Nigende gina ningia kwa sababu MCA se county ya Nairobi ekero bali bacho bari ujugo chorko ba aba wasiri banyo ne babwate nibe nyingi munda ote na leo tena nyeni gongo de 400 million kumina igone nembe yakutwale bintu that's why mabo that's why kanyora ngabantu ande bakwira no ne birogo abantu le bwate nibo asenge njabuno baguchigo konya tachiko ba declared bankrupt renda arusi wikiro igaba igonyora bali chi hasla kabisa muno moyo mbungo yo Peter whatever Mumias East oyo teba guchokolina ya sura me de na jigo buluda ya sura ni ya sura tumonto dara tobo bogi mabiego iga aba ya bakwire birogo it's all about sympathy some abantu baligere chi agenda asenge tunaro konyora oleko campaign nenyange gusena magoro tabwati kende egorege ntokwango siringa mabungali ke check e bounce is declared bankrupt inkago genda era makongo timedo se producer ito ya manyetayo na boigo asora asora ile mari kwande kabisa na asora nine na asora government lakini ndio ujiwa sama tukarabus ngore aso na ndio ya sama gazeti bina ile tele asora na lili ile no wasimiora moja bakaiya chikura cha 2022 bakaiya chikura na asora fan na bali baba tena inawezekana aba Kenya ndio tena bona teto enda asora ndio ko wezekana. By the way karuto kwanira asla umurugulio yo asla fund no gendrete during Jamhuri Day Nyayo Stadium murabiense agatogi sana kiganchekyo agateba gwikabono iga 15 million Kenyans berikire eligo kabesa korwase kiganchekyo alafu 7 point something billion 7.7 7.47 chabere dispersed yani abakenya bakabesire 7.47 billion korwase 50 billion iko chibasa ni chingi mabado tingo mayanki bale kwenda ni 500 chance pi agororo nturachi sukia bado neji nyinge chire akini mongona wa musani na kandikira ganteringa na sabita ka 600 ekero aike time ile bwenerete kero a default totebe chitalikichira rwaka na taka neti agante imambia nyorote message ekomatebia kana 601 igekero kwa default yego chaga ko bwana ja comment interest yego chaga comment agante yoro ninganyete ndolenga na ndi mambi comment chire but the following day yekarata kanete ilikuja 601 igwani tulikuwakana na beko na gukinaiga Rosi yange record ya ingia osabe chibese jiju umara gwensa tebetenga utapewa mpaka 50,000 kire record ya ngosi asila fan takara azmie bago criticize bago kora what have you but rene ngende to konya ba Kenya asibali ba kuirani no njingo sirando moroberio kiare o krango tena monda tena 500 ya kwa une chibes chinge igobone mete okora 500 chibes chinge kobote kan chibes okonyora nese konyora no mondo konya chiribu 10 igo okora 500 chinge lakini nese konyora no mondo na roda kende 500 mede ni nyinge sana kana breakdown tonyoro mondo koni ebichunjugo egechunjugo keke gol 15 shillings ebine ebichunjugo bere ngara gora 500 egechunjugo kaka mete bana go gradi tongo chunjugo reja eja mondo re kara konyora koni egechunjugo 30 onyo orosi faida ya 15 bob
Oroje 500 na nyira ni yaso. Ere just nyinge. By the way, Dennis Matundro ntaviri chinsere ngachira sense ya Canada bono iga. Agonte wit 00:45 hours. Saa 6. Ona tumetine ya mugaso Dennis osine ya botuko. Ya botuko. Ya botuko tali. Era botuko era ye. Asante Dennis Moncho muligereria korochin sema cha Canada otataviri chire saa 6 na dakika 45. Ono korora sasta ni ya mambira. Ya mambi. Ya to tuare ya mambi ne ya botuko. Ya mugaso ne ya mambi. Ya mugaso. Agora sasta je botuko chigire tayari mambi. Ono to manyampia mose Iriando bako anyo mwako moya. Kero to asoire sasta. Bande bako iriada na to asoire mwako moya ne kene ine mambia. Asante Dennis mbia manase okuiraneria ndochineria shambikirito likonke gimakora nsema cha Canada. Ende na mocho kora turangeri to chikubwata Ndizi TV to nyire Canada. Ne rosti rakni to wiga bono fiske. To bono to korere Ensaki kuruororo kurwa mwa Dennis Matundura endegaria to gendari. To Ensakia Canada. To Ensakia Canada to korere kurwa to link live. Bono. Aba mmetingi sejira bando badari korere Ensakia rais. Wanda no nse America ndire sinoe ko balia Ensakite korore kan meten sakina kagaso ke te karido te korore no empo na viraro asiti ali magaso ke to go sio gali vira monbe mano sana agwena kwene Ensakia saseri ali singo go pongesa umeto magaso no mata vitamin D kabisa na wewe mancho murigereria na batoko na gusanga naye togen twale gukwanira mange wakino itotegetia se studio tukolelero ekiagere twasangire ntwamo naye nande twakuburingana bagututumira ujumbe yao tutabinga youtube watete kurwa ende kero kende nkio gukora ende mbarabia botagite baswaso murubiri anda tutaino gende tukwagokia no murubiri gosenga kimurubiri nyoroche bagututumira ujumbe ntubatichideka ngeisano iga ngeisano tumanye gukora nara wadana ero Sara na Brighton ni Sylvia akinajua nimepotea sana but nimerudi sasa. Sara na Brighton, Mungu awabariki aki. Uya kabisa. Mbia mano sana Sylvia ora jiro korra sana. Korra sense Maria awen Sylvia tu koru enchoro. Kabisa. Mbia mano Sylvia kwara aborre lakini mbia mano Sylvia asokoirana. Asomorobel bwensa kyane sabu kiredo. Ntwate batebana ntojitorigererie Ujakiro mwakonde togitorigereria mashabiki yetu nakitogo yabeka timu Ensakia bone prepare na togo so January ga togo chaka tarehe 1 tarehe 2 tarehe 1 mwezi wa Jumapili go tarehe 2 na togo chaka Ensakia tumanye mono bali togo chaka na barabwa to chaka koro ebiegwa no nyingoro diaspora yabo Dennis Matundura nyangau yabo Kennedy Mirieri yabo Cyprian Ontita yabo Divino Onkeo, Caleb Mwetu, Lydia Nyaboke kurwa doa Qatar. Wananto chitocha kunyabeka, tuliye biewa itakufikia mpaka diaspora. Oiga tu Roberi, nande bwana tu yo Roberi na mashabiki yetu. Wewe nya simia na te na alta yale mano. Bwana kino Roberi wa mashabiki yetu Ensakia chire nguma. Wewe tonyo ane bwana tangandi tonyo tu abange tu betange tu anya na tu samore mbori Christmas yake. Ni mwa konde wa promise na tutafanya na nyinyi kazi kabisa. Bia mono sana. Ndoche Divina Murakura sauti Mugirango. Hata wana mtoto enjoy. Leo nimetambua task force, tribunal na committee. The only committee I know ni ya matanga. Asante. Bia mono sana Divina Murakura sauti Mugirango. Nindoche Samson Rosso Korogembo. Agoteva brilliant. Good minds. Mbarikiwe Ndizi TV Sara na Brighton. Bia mono sana. Bia mono. Narega Andrew Matunda ate akondani na sisi Cynthia Nyaboke na ande utumiro te no alime na meyo morobere Lydia Mogendi anasema kuna sisi hadi tamati. Mimi nasema limu endete utobwatia asenjera ya bene kabisa Sara ndo jari Kenya tukoro morobere ndo toro nyuri mwanju mwana litukori ajuma bere kitaseni Ndizi TV ni okioja kwenda sense meri ya Keumbu ase abana aba Holiness Children's Home erikwena kibana nkosanga to na barabugo nkorode advati goreta se TV yawe kote bina kelio bwate na kubwate kende na kubwate chibe sote dosira abana bali na kubwate chianga marangeti bitamba
na boko bireta go just Ndizi TV ga office indi tukiria Jumapili to andamane ya mase ya mene to sanga na bana bali indi turabaira bintu bitoki bike inde ine njere ya ugusanga abarambu asumusimu oyo kwe festival gose Christmas yes inyuranga koro bereti abana bawo kubagurira chianga meta bana chianga bigoroto bana mbale ba abamura bale circumcised bale nyomba mubili abanya kubange suti ekiribisana acha surprise yo mwana amasimu agurire kibando emboli yegurire standby abana bagoke ni amati inegoke nyirango mwana naro ero tabwati abaiboli otabwati onde bwensi otegemete obokonyi bwa buro mwanchu muri na kieko gara twakuburirie toretere kindi gionsi wikase gataseni kya ukya Ndizi TV asamagacho a new Brighton apartment epare nene ya Kisii Nyakoe anya kubwate chianga chidrop ororo kubwate bituma kubwate chingende litoke amarabuoni ebiasi ebitunguo chinyanya kende gionsi nabo leta egere karotocha kwenda gusanga n'abana abo nabarabo bagoke asengenjo tigakogoka inumweka inyora bali bokonyorogoke inyora omwana oli otabwati abaibuli tali aba children's home boko mwancho murigeria abwe sokoro nyorore tijirani chao mbara abantu bataka batali kunyara abana bali chintakana batabwati onde share the happiness ekero ko montege ntege sinini tokumanyanga na kigwa chenchire obugima bwaye kulenda sibono tutaite gocha gutarira keumbu Wholeness Children's Home litukole Jumapili pay bill karato koro murobeli producer ito nebe ekeritangase elio gabo pay bill nerororo asuri bwate simio kobata obeke kende go chororo abana ambata kire fees egere skuru egendera abana ambata kire uniform na kende gions to beso gosikero isiko litukon Jumapili kurubona baka Jumapili abakonyara twara sangeri kende ama tukona bera tikete tukerigo kendera tukutuko na boko toma ibintu byawe ka obisi ya mna kwa nasara otebiri mbasiga iga Ndizi TV ndeto bisangere to kwenda litukeri totare gochi naye koraga niko to bwate siko enda litukeri Jumapili nwariganirie to enda gwika tukwani abana bali tusange na barabo na tukoro muroberi uyu litukeri Jumapili buyayo yes ndochenga chapto kirejide ke 55 na ivere ndochenga wikirabo ndeto korerabo ekera twatemire sana na to wakirambema tumirana lituko liankyo asomoro Ensakia Free Friday. Free Friday ebwatoke. Mambi to kubwate munyangongo makongu sana. Asokire bintu maajabu. Ego bana to bese gosuka mambi bintu mawe. Yani muruburu bwatoke mambi atatutaka. Bayana magazeti to chako yasoma to terene. Ya kabisa. Egere to soye koragense muri nusu to so muruburu bwatoke. Okaro makongu sana. Wise komisi nigora sekerero. Wekachinga keche mwanchu murigereria. Togendera ko beme Ndizi TV saa 7 kamili ngochanda SMS mangana maya korwa segeta senikia wanchete Ndizi TV nchiri ngonkoro kwa sara nyarangi ontita gotamwe ba Joshua uto yone kuna marigune jibija go jira senjera bene korwa sense ndi studio to kuma kirembe mone kara kwene kuna moroberi yo oikira senjera ya bene mona botamberiane Brighton Makoli Piamon. Thank you.